Всё, включились. Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 8-гӀа февраль ду, 2023-гӀа шо. Шуьца орца ас санна канал Human Rights Center Ичкерия. Так, хӀара канал хӀара дӀайоьр ю вай. Так. Как-то так, да. Вайн 21 сахьт 2 минот яьлла, Берлин хенца 23 сахьт 2 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Шаьвега марша войла, массеран а суьйре дика йойла, буьйса дика йойла. Так, Абрахам, ва алейкум ассалам, хьо вогӀийла марша, хӀума деш вац, дика Ӏаш ву, Мустан, хьо а вогӀийла марша, шаьвега могуший, маьрший вогӀийла шу. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Руслан, Питер Вольф, Евгений, Анархист, 528, Свобода или смерть, Вилпис. Шаьвега марша вогӀийла, всех витаю, леди. Хьо йогӀийла марша, буьйса дика йойла массеран а. Ва алейкум салам, марша вогӀийла, маршалла хуьйла, Задик, Садик Фольтер. Так, вай дӀадуьйлуш я тӀаккха вай Украинехь йолчун потеряш юьйцур ю ас шуна. Украинаш деш долу зийнаш дуй муьжгашна. Так что тахана стрим нохчийн маттахь ю. Стрим сегодня на чеченском языке, друзья. Если кто, если что, имейте в виду. Так, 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 да. Так, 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 да. ДӀадаханчу суткехь 910 муьжги вийна, 136 эзар бӀе муьжги вийна, 8 танк юхина, 15 за всё время, 134 100. 8 танк юхина дӀадаханчу суткехь, дӀаяханчу цхьа де буьйсе. 15 боевой бронированный машен юхина, йиъ артиллерийский система юхина, цхьаъ антиаиркрафт юхина, цхьа кеми, цхьа вертолёт чу даийтина, кхоъ БПЛА чу яйтина, пхиъ автомобильный техники, цистернаши, кхоъ специальный техники юхина. Слава ЗСУ эр ду-кх вай, слава Украине эр ду-кх вай. И болх беш болу. Делан къинхетамца. Так, Танзила, марша йойла, Танзила, хьо, Максим, витаю, витаю. Максим, сегодня стрим на чеченском, Максим. Так, Дала везийла, Асан, хьа йойла буьйса дика, Дела реза хуьлда, Танзила. Массеран а йойла-кх вай буьйса дика. Хьамзат, ва алейкум салам, шаьвега марша войла. Так, Хьамзат, хӀара кху тӀехь вацаро сделать стандартный ведущий. Цхьа хир ду хӀорш. Короче, модератор вина кхох, Хьамзат. Вукху канал тӀехь вара модератор, хӀинца кху тӀехь хир ву кхо хьайн лаахь. Модератор. Вайши гиний вац, но всё равно ас ур еш, хьуна еш хилла напад, суна вайш ву и ур, ас вуьйцург валахь, суна вайш ву и ур. Мила ву хӀун. ТӀаккха. Так, боюсь, не пойму. Хорошего вам вечера. Спасибо, Максим. Взаимно, взаимно. Так, собар делаш, всем малволаш. Вай, хьагуллуша. Массарна хуьлда, Хьамза. Баркалла. Так. Вай хьагуллуш яц, хьажи мала окху сай Facebook чуьра, хьажи информаци поделиться дан лаьара со, поделиться, екъа лаьара со. Шуьца. ТӀаккха, ну, дуккха цхьа мехала деза хӀумаш ду, хьагуш дерг а, Делан къинхетамца чӀогӀа дика. Шадерг дӀадоьдуш ду, Дала мукъ лахь, иштта дӀагӀур а ду. Ну, тӀаьххьара. Дийца логас суна. Жозеп Боррель бохуш ву-кх, глава дипломатии Европейского Союза. ГӀаьскхи маттахь ду хӀара. Цундела гӀаьскхи маттахь дӀадуьйшур ду-кх аса хӀара шуна, переводчик еш ца вала. Россия главный источник дезинформации боху. ХӀара Жозеф Боррель Путине доттагӀа хилла вара. Ну, доттагӀа кху политика юкъахь сага хуьлучух тера дац вайш, но вайца, вай чӀогӀа, муха эр дара кхунах, вай проблемаца кӀезиг бала болуш хилла саг ву. ХӀара ву, хотя прямой обязанность яра кхеран массеран. Ну, так как вай кхин чӀогӀа, вай права бакъонаш юьйцуш дацара вай, юьйцуш берш гӀелбелла сойций, я чубоьхкинийла, я байинийла, я кхин хиллийла. Вуьшта вай шаверг иштта пӀелг ийдеш дийлаш яра, дара-кх вай, дагадогӀий шуна? Шаверг Инстаграм чу, массо а чу ваьлча иштта Ӏаш вара-кх, Ахмат псина бохуш. Шаверг Ӏаш вара. ТӀаккха иштта дара-кх вай хьал, ма-дарра аьлча, дац, ма-дарра аьлча. Короче говоря, хӀинца кху хӀун дуьйцу ладугӀалаш. Ал Дудаевс аьлларг дагадеанийра суна. Если Чечня внутренняя, если Европейский Союз говорит, Чечня внутреннее дело России, то настанет время, когда Европа станет внутренним делом России. ХӀара вайна хууш ду хӀара, но хӀинца кхара шаьш уже дуьйцуш ду хӀара. Муха дуьйцу, хьовсалаш. Россия создала сети и инфраструктуру, чтобы вводить в заблуждение, лгать и дестабилизировать ситуацию в промышленных масштабах. Хеш ду-кх шуна. Россия главный источник дезинформации, направленной против Евросоюза, говорится в докладе внешнеполитической службы ЕС. При этом огромную роль в распространении дезинформации и манипуляций играют официальные российские дипломатические каналы и аккаунты госчиновников, отмечается в документе. То есть посольство шу, дипмиссия шу, консулат шу, посольство шу, ещё. Манипулятивный контент производится как минимум на 30 языках, 16 из которых языки стран Евросоюза. Прокремлёвские деятели стремятся использовать больные для разных обществ места, темы миграции, беженцев, возросшей стоимости жизни или цен на энергию. Дезинформация и пропагандистские СМИ — оружие Кремля, заявил Жозеп Боррель. И это оружие ранит, оно убивает. Оно убивает способность людей понимать происходящее и, как следствие, влияет на позицию правительств и решений международных организаций, предупредил главный дипломат Евросоюза. Подробнее в материале Deutsche Welle. Deutsche Welle ю хӀара дуьйцучерг. Хьовсалаш, со кхуза хьавеанчу хенахь, кхуза Германи со хьакхаьчча, кхуза Deutsche Welle яра, Ost-West бохуш канал дара, немецкий канал ду, русскоязычный ду иза, русский ду иза, немецкий ду бохуш. ТӀаккха шаьш жуьгтий бу цу цигахь, цхьаъ вара, шиъ вара ведущий жуьгтий вара, я и егг ву бохуш верг жуьгтий вала, тӀаккха Германия жуьгтий хилара, после немцаша жуьгташна тӀехь динчун тӀехь, чул тӀехь жуьгташий, цигонаший дош мела лакхара долуш меттиг ю хӀара. ХӀунда аьлча бехке хета шаьш динчу хӀуманна, да, иза бу 6 миллион адам де, жуьгтий бу 6 миллион. Кхин оццул вийлучул ялам ца вийна, цигонаш байа. Цундела дошца жуьгтий гӀо аьлча, мела скидка еш хьал ду кхузахь, дац. ТӀаккха шаьш жуьгтий ду бохуш дуьйцура цара. ТӀаккха вай кхуза хьадаьхкинчу хенахь, цара цу чохь еш йолу и пропаганда инзаре яра. Суьйли вара цхьа грузовик тӀехь, цхьа накъосто, Рождество долуш хенахь, кхеран христианский праздник долуш дена. Машен чу а гӀаьккхина, цхьа террористо, цхьа араб вара иза, босниец вара, алжирец вара, цхьа вара, дага ца догӀу суна. Мила вара, нохчи вацара иза, тӀе грузовик туьйхина нах байинера цо, доцца аьлча. ТӀаккха цуьнца связанный суьйли хиллийра. Суьйли. ТӀаккха суна хаьа, цигахь россиянин цхьанна хьакхавеллехь, тусавеллехь, цигахь гӀаьскхи спецслужбаш хила езаш ю обязательно. ТӀаккха и суьйлий хилар суна, тӀаккха кхеран немцойн Ӏедал тӀехкхиа доладелла. Важа-м вий, цигахь ца вий цхьанна, Италехь вийра я дегӀаваьллехь, цхьанна дегӀаваьлла ю, вийна аьлла, иштта тоже цхьа мутная история ю цигахь. Цу хенахь Берлускони ву Путине доттагӀа, президент. Президент ву и, премьер ву и Итали. Суьйлича, и суьйли Башкирехь вина ву, уроженец Башкирии. Ша аварец ву, даргинец ву ца хаьа суна, дагестанец ву кхидоццал. ТӀаккха ацо боху, ац каналу Ост-Вест бохуш йолу. ХӀинца кхечу каналаш тӀе а бовлуш, чӀогӀа уважаемый болуш, ну, как бы уважаемый болуш. ЦӀераш дага ца йогӀу суна, дӀаяздина, иштта ваьӀ тӀера а бойсу суна уьш. Ходорковскийчуьнца а, хьал Навальныйчаьрца а, иштта цхьа журналисташ ма буй уьш, цхьа дегӀа буьйр, сел буьйр, иштта цхьа лелаш буй уьш. Цара олу-кх, уроженец Чечни боху я чеченец, уроженец Чечни боху. Важа уроженец Уфы ву Башкирера, а ша суьйли ву. Нохчийн цхьа хӀума дац цига хьакхаделла. Короче, грузовик тӀетоьхна, и главный нага чукхуссуш йолу информаци ю. Грузовик тӀетоьхна, теракт йина, маьрша нах байина, шайн Рождество еш болу нах байина. Оцу меттехь уьш байина болуша юкъа чукхуссуш информаци ю, чеченец, цу наьдинаг уроженец Чечни задержать во, тӀехкхиа немцойн, хӀара связанный вуй. Цунах хӀун хилар ца хаьа суна, цара чӀогӀа говза хьовзадо а кхана, шаьш хьалоцуш верг цхьа террориста, цхьа преступник, цхьа хӀума хилча, как государство санна ца лаьттина, цкъа Боррелло дуьйцучун тӀе ван гӀерташ дуьйцуш ду аса хӀара ша дерг а. Окху Боррель, Жозеп Боррель бохуш ву хӀара. До того масштабах, хӀинца вай олу вайн депортаци йой, хӀара дой, вай арадогӀий бохуш. До вай бехк бу цигахь, дукха дерг вай бехк бу. Вай гӀарчӀаьлла вай дӀахӀитта. Кхузахь, кхуза Европехь, например, кхуза Германехь эр ду-кх вай, гӀарчӀаьлла дӀа а хӀиттина, лаьтташ хиллехьара хӀара Германехь, хабар хьа ца йийцийта йиш яра вай. Вай ца йийцийтара цаьрга хабар. ДӀасовцийра, хӀинца цкъа багах ца доккху цара нохчий. Вообще багах ца боккху цара. Жалобаш язйира вай, царна комментареш даиман язъеш дара вай, юха уьш комментировать беш видеош йора вай. Ну, уьш цхьана агӀор, внимание, вай бала буй, оцу хӀуманна дӀагайтар, церан дан хӀума дац, вай жалобаш язйира, журналисташ буй кхеран, сообщество ма ю журналистский. Цара иштта цхьа хӀума лелош хилча, ахь цига жалоба язйо, кхара дийца хӀун дуьйцу, аьшпаш гучубогӀу ахь, название хийцитар, и уроженец Чечни был связан, дага ца йогӀу суна цу террористийн цӀе, грузовик тӀе тӀекхетта волу. Ну, короче, иштта хьал дара. Иштта, вай хӀокху тӀехь болх буй, и беш ца хилча, вайн дуьхьал беш в промышленных масштабах боху Боррелло. А он знает, о чём говорит. Дуй, цунна хаьа, хӀунда аьлча цуьнгахь информаци ю, конкретно царна дуьхьал беш хӀинца оцу гӀаскхашна дуьхьал беш болх бу. Конкретно беш болх бу. ТӀаккха хӀун дора кхин, убийство чести бохуш долу цхьа хӀумаш ду. Кхин вообще нохчийн проблема яц хьал, и хьал цхьа ЛГБТ йолу хӀума, убийство чести йолу хӀума. И ши проблема яра-кх нохчийн хьалайоккхуш дуьйцуш. Кхин вуьйш нохчий вац, хьал массово бойуш, УФСБ по Чеченской Республике Игорь Хвостиков, главарь цигахь волуш хенахь, массово вуьйш 100 саг вац, после задержания, после пыток, допросов бойуш, и дуьйцуш дац, кхин дац, кхин дац, хӀунда дац, вай дуьйцуш доцу дела. Вай и дуьйцуш доцу дела. ТӀаккха и ша болу болх вай на самотёк битан бара. Кхузахь Берлинехь Русский дом ду. Русский дом чохь нохчий бу. Цу чохь шайн меттиг снимать еш, тӀаккха кхузара немцашна ган ма го, хӀенах, это ж всё видят. Со гӀонаг ву, хӀа, понятно. Со бакъдерг дийца волавелча, хӀара вайн тӀехь юьйцуш йолу харцо хӀунда дуьйцу аша? Цхьаъ сацадехьара аьлча, со гӀонаг хуьлу. Но ца дийцча со ца волу-кх. Кхунах хӀуъа хилча, муха хилча. Русский дом ду, русский дома бен бу, ФСБ бен бу, КГБ бен бу. Цу чохьа совет старейшина ву бохуш представитель, сега кӀант ву офис снимать йо. И совет старейшин Закаевца связанный ву. ТӀаккха нахана го иза вай нохчашна тӀе ца гӀорта, цунах дӀакъахка, кхузара Ӏедалан спецслужбашна го иза. ТӀаккха мегаш ду иза? ХӀинца и русский дом ду зачищать деш. Мо, чӀогӀа гӀовгӀа еш, гӀаьскхи бу реза боцуш. Кхера Ӏедал чу а дахана, кхара прокуратура хилла цхьаммо, йоккхий проверкаш еш, хӀума лелош ву. ХӀинца кхо боху, оха тӀехь, кхо Боррельс боху, главный и дипломатический каналаш ду боху, и деш дерг. Через дипломатика, дипломаташ. Дипломаташ герз чу даь йиш ю, дипломат неприкосновенность йолуш ву. Цуьнан вообще, цуьнан машен са цу вийш, цу тӀе машен туьгӀан саг вийнехь а, машина вогӀуш, цуьнан машина дипломатический номерш болуш. Цу тӀе машен туьгӀан, цо нах байинехь а даже, полици тӀеэцчи дипломатический удостоверение дӀагайтинчул тӀаьхьа, и дӀавахийта вийш ву. Да, дӀавазва веза, мила вара за рулем, хӀу дара, мила дара. Ну, цуьнан машен хьаелла йиш яц, цу чу хьажа, нах байинехь а даже, цу тӀе машен туьгӀан. Иштта цо преступление йина. Цундела оцу хӀуманна тӀехь беш болх хила беза. Дипломаташа, дипломатический каналашца, госчиновники аккаунташкахула против нас идёт дезинформация, обман идёт, ложь идёт. А вай хӀун до? ХӀумма ца до-кх. Вай хӀинца окху TikTok чу а вай хьуьйш Ӏийна-кх со. Вай 2 метр мажош йолуш нах бу цу чохь, лаьттах текхар йолуш ю и маж. И леле еза-кх хӀинца, например. Оццул хан йойуш, да, цу тӀехь валла веза-кх юха. ХӀокхул цхьа чӀогӀа дин долуш, цхьа уже цхьанна хӀуманца бала боцуш волу сагам дӀа шен. Оцу дин тӀехь ойла йолуш, и маж тергал ца еш, дӀавеха иза. ХӀорш шайн багӀа а беха, шайн ахча а доккху, шайн Европе хьа а баьккхина, шайн гӀуллакх деш нах бу. Цхьа хӀума ца хьахдо, специально ладуьйгӀуш Ӏийна со цаьрга. Цхьа хӀума ца хьахдо, мобилизаци ца хьайо цара. Кхузахь вайга юьйцу харцонаш ца хьайо цара. Цхьа хӀума дац дуьйцуш. Охьаховший, тхо хӀун а динарг, тхо хӀун а динарг, зуда араялийта мегаш даций, зуда чоьялийта мегаш даций. Кхузахь адвокаташ, адвокат царна цхьа болх беш вара-кх со, цхьа хӀума леладеш. ТӀаккха хӀунда, хӀун бахьана ду боху ас тхуна депорт яр, вот тхуна, тхо тхьа бехк боцуш тхуна депорт йой шу, ца гуш ду шу, тхо хьийза дой, тхо дой, и ца гуш ду шу боху ас. Ну, как вы это не понимаете? Сайна гуш дерг царна го ма моьтту, но со русский информационный, чеченский информационный поле юкъахь волуш ву, а уьш немецкий юкъахь болуш бу. Царна ца хеза, кхузара арадаьлларг бен. А со немецкий юкъахь волуш ван а вац. Цу хенахь тем более вац. Суна вайша сага а вац кхузахь хьавеанчун. ТӀаккха чу кхуссу информаци. Ас хӀун а динарг йоӀ ю, йиза иза, хи чу яхана яра иза, аьлла, туркучуьнца маре яхана иза, цхьа хӀун а динарг хилла иза, аьлла, цхьана нехан йоӀана цӀар тӀехь Европе веана, нехан йоӀана да хӀуш чу кхара. Цуьнан дас хӀотта а ца аьлла цуьнга да. Я цхьана дас цуьнга хӀотта аьлла а дац. Я кху дуьнен тӀехь мел йолу проблема дӀа а яьлла. Дисина Ӏаш дац вай, хӀинца туркочуьнга маре яханарг иза нисъя, я туркочуьнца за ручку йогӀуш гинарг а, кхидерг а, важа дерг а. И оьзда дуй, даций бохург дац сан. Иза раздувать дар ду и, раздувать дар. И проблемаш. И «Новая газета» дара, яра и лелош, Милашина яра, ЛГБТ и убийство чести бохуш. А кхаьрна чӀогӀа дика хета иза. Убийство чести аьлча, ша верг а вуйш ву моьтту кхаьрна, ша верг а, короче, и честь нарушить ян лууш ву моьтту кхаьрна, тӀаккха и вен гӀерташ, ша верг а тӀаьхьа ваьлла, и вен гӀерташ ву моьтту кхаьрна. Иштта хьал ду. ТӀаккха адвокатца царна деш, ас боху, хӀунда ло кхара? Хьажа боху, хьан йоьуьйтуш кечаш ду цо суна хьаделла. ХӀинца лаха деза уьш, я иза дара-кх соьга уьш. Список ю, убийство чести, Вот преследование за там это, за это, за это, короче. Юха медицинский оборудование хьаийна. Короче, судана юридически болх, математика санна болх ма буй. Есть документ — плюс, нету документ — минус. Иштта хӀума ду цигахь. Ӏуьллуш ду документ. А цунна дуьхьал хьан документ дац тоха. Всё, а как не побил ты его. Цу плюсан тӀе кхин плюс тӀе ца диллина, всё, хьо эшна ву. И одновременно и болх бу, дипломатический каналаш, хьан судишка дӀадохьуьйту и кехаташ. Массанхьа движение ю. ТӀаккха и одновременно с этим цхьаъ ву-кх ара а ваьлла, хьал цхьаьнниг маре ян гӀерташ цхьаъ яра аьлла, и саце ара ваьлла, ша юьйр ма ю иза. Шен вийна волу 300 тысяч саг ца го цунна, шен цӀахь болу пал ца го цунна, ша ведда кху махка хьа а даьккхина, короче, вай цхьа а бакъонаш йоцуш, кхерий лела бакъонаш йоцуш, вай къомехь, вай пачхьалкх бакъонаш йоцуш Ӏаш дуй а ца го цунна. Я дукхахбершна полезный идиоташ хуьлу и хӀума лелош берш. Уьш агенташ бац уьш, но уьш использовать бо-кх. Использовать бо. Генара зайти дой чӀогӀа йоккха система ю. Промышленный масштабах барелс нийса боху. Иштта болх бара вайна тӀехь беш берг. ХӀинца лахъелла, кхин а лахлур ю и ситуация. Кхин а лахлур ю. ХӀунда аьлча, во-первых, уьш душить беш бу, во-вторых, вай самадовлуш ду. Поэтому иза лахлур ду. ТӀаккха вай аса йийцина йолу потенциал юй, иза атомный взрыв санна взорваться дийр долуш ду вай нохчийн къам дуй кху Европе. Образованица, спортица, массанхьа. Единственное, и цхьа момент ю цӀахь цара, и нах бой, и хьийза бой, и хӀара дой, важа дой бохуш, и дамоклов меч, эца коьрте а хӀоттийна лаьтташ. Корта тӀехула иштта хьала а айдина латташ, вай гергарчу нахана а цӀахь. Цундела ӀатӀаш бу мелла а нах. Ну и ещё дезориентироваться дина ду. Это тоже причина. Не просто цӀахь нах иштта хьийза бу, но ещё и дезориентация ю, мощная. ХӀунда аьлча не знаешь, кто враг, кто друг, кто не друг, и кхеташ вац кхузахь, хууш дац. Цундела вай разобраться дан деза, каждый должен ша-шех разобраться дан деза, вай хӀун леладо, вай мича кхаьчча. Иштта хьал ду. Ассаламу алейкум, Асан. Ваша, я тебе в Германии сильнейший беспредел, это я могу сказать, миллион. Ва алейкум ассалам, Алик. Суна ца йойза ахь юьйцу беспредел. Суна кхузахь бакъдерг бакъ хила деза, высокомерие гайтина аьлла хезна суна немцоша. Жёсткий хилла аьлла гайтина даже берашца. Депортаци еш долу, арабаха безаш берш буй, кехаташ доцуш арабаха безаш берш. Уьш, цаьрца балкон тӀе Ӏай хилла, я бӀаьста хилла иза, шийла погода йолуш хенахь. Балкон тӀе ара а даьхна бераш, зудий, майрачун чохь досмотр еш, обыск еш, латтабина уьш. Дикка латтабина балкон тӀе, шийла. Босиком. Это тоже было. Ю кхузахь. Ӏедал юкъе вуй дага, вообще полици юкъе вуй дага, я идейный цхьа нормальный саг ву, я просто цхьа конченый садист ву, по крайней мере, Россия иштта дуй. ТӀаккха кхузахь иштта бац аьлча, ну, было бы ошибочно. ТӀаккха депортаци еш верг вуй, хӀинца вайшиъ санна верг алик ас дой, вайшиъ вац депортаци еш. Ну, например, вайшиъ санна хьавеанарг вуй, тӀевеанарг. Царна, церан цхьа а бакъонаш яц, царна мотт ца хаьа, цара жаловаться дийр дац. Цаьрга мотт а ца хаьа, хаа а ца хаьа, муха жаловаться дан деза шен бакъонаш. ТӀаккха цхьа гнида юй, цхьа тварь дуй, цо шен власть гойту шена безнаказанно шена кӀелхьара ша вер вуй хууш. А Ӏедало Ӏедал прикрывать до. Всегда хилла а ду иза. Тахана цхьа нохчичун цхьа хӀума динийра ша аьлла, да, дӀаваккха а да. ХӀинца гина-кх суна задержание, Франция гина суна, хӀу Германия ца гина суна, бакъдерг дича, Австрия гина суна видеош. Ой, етт-кх цара, хьалаьцна, цхьа а вац, сопротивление еш вац. Ой, аса бетах буй бетташ, аса тӀе хӀума етташ цаьрца, дац? Хьалаьцна уже без движения саг ву иза, но тӀе етташ ю-кх цунна, етта ца йиш. Конечно, это есть. ТӀаккха цара болх беш специально жӀаьлеш санна Ӏама ма бой уьш, потому что они работают с определённым контингентом. Но беспредел а аьлча, беспредел. Цунах со ца теша. Тоже как пример, например. Цхьа накъост вара кхузахь. Цо цхьа видеош яхийра. Видеош яхана ша, иштта Кадырован цхьа дуьхьало яй вай, цхьа группа шина цхьа иштта цхьа гӀарчӀа дуьхьал довли вай аьлла, нохчийн маттахь цхьа къамел дина-кх. ТӀаккха маж юккъина охьаяхийтина олуш, иншааллахӀ, дуккхина дош массаза олу. ТӀаккха, ну, группаш а юкъа юьйцуш. Всё, а хӀара Кадырована, иштта цхьана гӀаьскхи Ӏедална луьйш вара иза. ТӀаккха цу тӀехула раз олехьа а оьций цунах, цунна дело доккху терроризм. Короче, группаш кхолла гӀерташ ву Европе, представить дайша. Ас йийцина истори. Публично йийцина се. Юха цунна дело возбудить до, юха Кадыровч чу а бо, етта а етта, цхьа латар хуьлу церан цунах, короче. И сурт хӀоьттина долуша, и сурт лаьтташ долуша, полицино тӀе кхойкху хӀара. Кхуьнан зудий, бераший цӀа хьажадо, депорт йой. Иштта дара иза. А хӀара ша аэропортехь вуьту-кх дӀа а ца вогӀуш. Кхунна, оказывается, и терроризм дело дукха кечдина дац, потому что мажа юккъина, иншааллахӀ, дукха бохуш, короче, а цу хенахь чӀогӀа хьалийца безаш положение яра-кх, чӀогӀа иштта план, результаташ еш бара-кх, ваша а кхузахь дац, хӀунда аьлча лелаш яра цхьацца цхьа тоткъаш, шаьш хӀун леладо а ца хууш дац. ТӀаккха болх беша, и промышленных масштабах дестабилизация еша, вайн тӀе цӀе кхуллуша, боккхуш гӀаьскхий бара. А вайна ца хаьа вай хӀун леладо, вай мича кхаьчча а ца хаьа вайна дац, вай да бага гӀаттайой дац. ИншааллахӀ, о, машаллахӀ, брат, ахи, брат мусульман олу вай тӀаьхьахӀоьттина, дӀадоьлху. И хала ма хета, и дег ду иза, дац? Дег суна хьагина хӀумаш ду аша. И накъост хьаоьций, дӀа тӀе кхойкху. Собар дилаш, пока цхьа принять ца во шуна. Ӏедало тӀе кхойкху. ТӀе а кхойкхий, окхуьнга иштта къамел до. Къамел дича, полицейский ву кхара тӀекхайкхинарг. Ша Ӏаш волу гӀалахь. ТӀекхайкхича кхуьнга олу, телефон туху, телефон туху вай. Полицейский чу, начальник полиции вала, начальник отдела вала, цхьа укхи цу чохь. ДӀа а тухий телефон, дӀа а тухий, короче, на, поговори, олу, кхуьнга телефон хьало. Хьаелча гӀаьскхи мотт бу боху шега буьйцуш берг. А ша элира бохуш, хьо мила ву аьлча, со посольствера, российский посольствера. Российский, вай ша дерш российский гражданинаш ду бохуш Ӏаш ма буй ваша. Ша, короче, иштта российский посольствера ву. ТӀаккха кхуьнан хьекъал кхаьчча сразу. А хӀун дуьйцу аьлла кху полицейскийчуьнга. ХӀара нах со вен гӀерташ ма бу кхуьнга. Я тебе помогу бохуш, цхьа къамел дийр боху кху. Я помогу, что там случилось, туда-сюда. Шена ца оьшу хьоьгара помощь, спасибо, аьлла, кхуьнга трубка дӀаелла. Ойла еш, немецкий полици чохь связь ю-кх российский посольство. Иза бен бу, русский спецслужбаши бен бу иза. Русский спецслужбаши бен. Русский спецслужбаш ю уьш, КГБ ю иза. Посольство — это КГБ. Цу чохь лакхара этаж тӀехь, чердак чохь, Советский Союз йолчу дуьйна, да, прослушивающий аппаратура, круглыми сутками чохь шен 24 часа болх беш шайн цу чохь передавать, принимать деш, Ӏаш нах хилла. Советский Ӏедал йолчу дуьйна, да, во всех посольствах. Иштта хилла ду бохуш. Дешна-кх аса, дийца а дийцина, дийша а дешна, дуккха. Вот и по беспределу боху. Дело уже возбуждено, цу накъостана. Дело возбудить дина хьуна, статья терроризм ю хьуна. Расследование, допросе кхайкхина хьуна. Юха тӀе кхайкхина хьуна, зудий бераш цӀа а, хӀара витина хьуна и дело да, как беспредел аьлча. ТӀаккха вай кеча яздо, гӀо йоккху там, туда-сюда олу. И Берлинера Ӏедал ду вай. Короче, хӀара дело дӀа а къовлий. Всё, дӀавало. Аца тӀера мукъа ваьккхира-кх иза. Никогда в жизни Россия хилла хӀума дацара. Адвокат болх бина ас, правозащитник болх бина ас, просто нохчи а хилла со. Дуй, нохчи хилла со Россия. А нохчи — это всегда столкновение с законом. Законом аьлча, с представителем закона. Представителем банд-государство. Никогда в жизни Россия чекхдер долуш хӀума дацара-кх иза. Шорта ахча чу тоха дийзар дара цига. А цхьа а сом ца делара, кеча яздира аса единственно. Дукха яздира кеча, бакъдерг, бакъ хила деза. Дукха болх бира, но чекхделара. Сразу приехал, Берлинера Ӏедал деана, всё, и дело дӀакъойлара. Кхин хьийгӀа а ца дира. Яц кхузахь беспредел. Аша беспредел аьлча, шу Россица даьккхинчу санна хуьлу, Алик Оздоев. Шу Россица даьккхинчу санна хуьлу. ХӀан-хӀа, шаьш мичара даьккхина хууш. Цундела иштта чӀогӀа ма ала. Да, соьца йина беспредел, суна хӀара нисделла алар, ша ду. Всякое бывает. Так. Давайте ещё комментарий ещё. Ты держись, там ситуация непростая в Чечне, одни бандиты при власти. Так, Германия преследует 100%. Так, хьо хьайчунна тӀе ца волу. Мегар ду. И хьан мнение ю-кх иза? Хьан мнение ю-кх иза? Асан вай ма баха, ахь айхьа бина ша болу Дела реза хуьлу. Массарна а хуьлу, леди. Иштта-м суна гӀо деш-м, сан накъост вара, тхойша цига машинехь дӀа а вахара, дика гена расстояние яра, дуккха а, ас дина хӀума дац. Маршалла ду массаьрга, маршалла ду шуна, керла чу веанчаьрга массаьрга а салам, маршалла ду шуна. Так, так, так. Когда бывают стримы на русском, заходят 110, 120, а когда на чеченском, 30-40 человек. 528. Ох, канал тӀехь ду иза, иштта кӀезиг. Вуьшта-м 100, 150, 200, 250, 300 хуьлу, вукхун по-разному хуьлу. Тема интересная хилча, хьан чу вогӀу вай, вай ца дезарш хьан чу богӀучо тера ду цу вайн. Так, не знаю, цундела хӀара новый канал ду вай, цундела нахана хӀинца ца хаьа цхьацца болчарна, переключаться дан а ца хаьа, вайга баккхийнарш хьуьйжу, кхин а хьуьйжу. Не знаю, просто могу читать. Так. Так, Асан, и съёмкаш гирий хьуна, цхьа сдать ца дина гӀаьскхи салчан тӀе герз детташ, хӀинца украинчан проблемаш хир яц дийш, цхьа дика хьадогӀуш дара хӀара, тахана Зеленский Англи кхайкхина, айвина лелош вара цигахь. Хьалха хилларг юьйций ахь цхьа, ялх ву, итт ву, иштта гӀаьскхи ара а волий, охьабуьйшуш, охьабийшинчу хенахь тӀаккха, и юьйций ахь? Ну, цхьацца хилла цигахь, цхьацца хӀумаш-м хилла цигахь, но государственная политика яц иза, непосредственно и хӀума динчо, цо жоп дала дийзар ду аьлла хета суна, в любом случае. Так, да, кхайкхина ву иза, ас и цхьа до шуна, дуьйцу шуна ас, цхьацца дуьйцуш хьавогӀуш вара сан. Ты где ходил, где ты был, когда наших жестоко выгоняли под депортации? Где защитники, де он? Бакъдерг дийча, хӀара соьга адресовать дан ца деза хьуна, хьо дукха вагӀарг дац, хьайга аьлла деза и хӀума. Ас митингаш йира хьуна, ас кечаш яздира хьуна, массовый депортацеш саца йира хьуна Германехь, по крайней мере, дац, Германехь чӀогӀа тӀебирзинера кхуьш цхьана юкъана. Цундела, так что цхьа жиммал холостой яра хьуна хӀинца юьйдагам. Германия уже настолько прогнали, что уже дальше некуда, говорит, так. Наши громко говорят: мы Ичкерия, мы за народ, Приморский округ и остальные. Так. Германия двойные-то. Чечня хотела выйти из России, Германия ликовала, да. Александр, со ца кхета ахь боху. Когда восток Украины захотели автономную республику без выхода из Украины, Германия их обвинила. Александр, мы сейчас не обсуждаем Восток, и ты абсолютно ложный посыл сейчас забрасываешь. У нас стрим сегодня на чеченском языке, поэтому я не буду тебе отвечать. Конечно же, нет никакого донбасского народа и никакой донбасской земли нет у этого донбасского народа. А есть народ Украины, который там проживал. Кто хочет, тот может уехать в Россию жить. А Чечня — это наша земля 1000 лет. Поэтому у тебя тоже холостой, как у предыдущего, выстрел. 17 февраля суд должен прийти, меня должен выселить из квартиры. Человеку 66 лет, больной онкологией. Да, Алик. Суна ца хаьа хӀун эр ду. И беспредел ю-кх и, юй тӀаккха. Цигахь просто по беспределу боху, цхьа бахьана доцуш боху ма дуй. Предела нет, без рамок, без закона боху. Цигахь хӀинца дерг суна иштта яздича суна хуур дац, хӀун ду. Дала дикачу агӀор дӀадерзадойла, адвокат лаца а веза, болх бан беза цу тӀехь. Конечно, Дала маршалла дойла цомгуш хьо валахь, хьуна а, вуьйцучун валахь, цунна а Дала маршалла дойла. Да, правильно дитина. Ти песня аса Анзор муха кӀант хета хьуна. Минут еша, вуьйцург хӀун Анзор вуьйцу. Я знаю, Асан, не тебе вопросы был, тем, которые громко кричат: «Мы за народ, за Ичкерию», 20 лет прошло. Мегар ду. Сайга боху маца, сайга дара обращение еш хилар. Так. Тахана хилла дуй, Асан, подносит ИГИЛа корта автоматаш еча? А, да, суна гина дац, Милтон. Муха подносит ИГИЛа? Вай. Вайнаш бу ма аьллехь соьга Милтонца. Нохчий ма бац, юкъе бац и цхьанна хьакхалуш. ГӀазкхи пленничарна ечу уьш юй? Шайн юкъехь цхьа негласно бина бартам бац теша, плен ма эца аьлла с обеих сторон. ГӀазкхи салтеш бу-кх, буй? Милтон. Нохчий ма бац цига, буй, и аьлла соьга, делла, ма ву провокаци ю-кх иза. Ма ву провокаци ю-кх иза. Салам алейкум, Руслан, салам алейкум с Украины. Не Руслан, Юрий Лапоть ТВ. Витаю тебя. Аслан, Аслан меня зовут. Ва алейкум салам, витаю тебя, Юрий. Бацара вайнаш, украинцаш бара уьш, ИГИЛ нашид хӀоттийна, бу гӀазкхи салташ бара церан бойуш берш. Вай. Провокация 100% ма ю, провокация стопроцентно ю, потому что цхьана саго ша иш казнить беш хилча, ша шена и записин, короче, шена и Ӏордоккхур дац, цхьа жимма хьекъал долу саго. ТӀаккха и ша и йича цо, и мел чӀогӀа лачкъа йиш ю цо иза, просто до невероятности чӀогӀа лачкъа йиш ю иза. 100% провокацию, вай цӀахь йина провокацию, иштта хьал цхьа гӀаьскхи бойуш хенахь трактористий, цуьнца хилла болу цхьа анархистий, трактористий бохуш цхьа. Трактористан гӀаьскхаш диллара цуьнан цӀе, и деш. Так. Кху Германия нохчашна йина беспредел видео гойтур яра ас хьуна. Германия нохчашна йина беспредел видео гойтур яра ас хьуна. Леопард 2. ТӀаккха хӀинца хӀун боху ду ахь? Германехь нарушение ца йо, ма ца элира ас, ца элира и полицейскичо, нарушение йо, кхидерг до, важдерг до. Дукха хӀумаш хуьлу кхузахь. Дукха хӀумаш хуьлу. ХӀорш святой бац, ас ца боху, хӀорш святой бу. Ну, беспредел бохург, хьала чудетта долийчу хенахь, массарна а тӀера дӀалуш, кхузахь эзаршкахь нохчий бу, 50 эзар сов нохчий ву кхузахь Ӏаш, цхьаннен беспредел ца еш, деша а дуьйшуш, образование а луш, шайиг а луш, тӀаккха цхьанне мо цхьаъ динийра вай цигахь, хӀун дара ма ца хаьа вайн, надо всесторонне разбираться. Бехке бала, Ӏедал бехке дац ца боху ас, дала Ӏедал а бехке ду аьлла президент деза. Беспредел ю Германия, хӀара ду, важа ду, шу маттара ма ду, шу Россияра ца даьккхина, я шу Россия хилла а дац цкъа, Россияна хӀун лелийна а ца хаьа шу, беспредел аьлла. Иштта олуш ма ца хуьлу. Олуш конкретно олуш хуьлу дерг. Кхузахь ма ду, закон боху, ас йийцар-кх шуна пример. Мализаев Минкаил ву-кх шуна, например, если, чтобы имена были, мичара ду, хӀун ду аьлла. Цунна конкретно гӀир случай ю-кх шуна. Законно террорист ву аьлла вогӀуьйтуш вара-кх шуна иза. Если бы цигахь хьовса ца хьийзина аьлла. ХӀинца Германин нападкаш ю, суна и хаьа. Германин нападкаш ю. Селхана хьоьжуш Ӏийна со. ГӀаьскхий бичеш ю охьахевшина, телевизораш чохь охьахевшина Ӏаш. Ша Германин дуьтур ма дац, вай Германино танкаш елла, ва хӀара делла, важа делла бохуш. Цундела шайна хӀинца даже лаахь а, жима юха озалаш, публично, нахала ца дохуш, шайн дӀа ца делла хилла долу хӀумаш мегар дуй, шаьш бакъала а честный далахь, шаьш искренний далахь, оха некъан тӀехь дац шаьш, гӀаьскхий хӀума тӀаьхьадаккха, и хӀума айдар гӀерташ шаьш дацахь. Жима юха оза мегар ду шуна, и гӀаьскхий волна дӀа а ялийтина, тӀаккха шайнаг дуьйцур ду аша. Потому что хӀинца конкретно волна ю юьйцуш, оцу волна юкъа шу, как полезный идиоты, юкъа озийр ду шуна. Я шаьш хӀун леладо хууш лелош далахь, тӀаккха хӀетта шайна хуур ду-кх шуна шаьш хӀун леладо. Вуьшта яц кхузахь беспредел яц, законно долу Ӏедал ма ду, къахетамий ма ду, гуманитарный ма ду, социал ма ло, лара а ма во, Ӏалаш ма во, дуккха хӀума ма до. Дера эсна нами со ву-кх цаьрца къийсалуш. Валла, билла ву-кх, миграционный чу вуйш къийса ма велла, кхаьна даг чу ца доьллина дерг дуй, даг чу ца долуш дерг. И табличкаш яра-кх сан цхьана. Тоже хьале езаш, арабаьхна болу жуьгти буй, жуьгти, иштта хир ю-кх иза, 10 на 10 сантиметров. ШолгӀа дуьненан юкъара тӀом болуш хенахь, жуьгти ара а бахаш, байа а ма байиний жуьгти. Уьш Ӏийна цӀийно хьалхахьа, уьш цара болх бина йолу суд хьалхахьа, массанахьа, цигахь табличкаш ю, уьш 10 на 10, медная яла, иштта, латуневая яла. ТӀехь цӀе а яздина, дӀа маца виган, жуьгтичун. ЦӀе йий, дӀа маца виган, муьлха концлагере виган, вийна, маца вийна, дата смерти, Аушвиц хуьлийла иза там, кхин хуьлийла иза там, лагерш. И гӀуьл, и казнь, цуьнан маца вийна иза, короче, иза яздина. ХӀора дом хьалха ю иза, жуьгти чохь Ӏийна бу. Кхузахь Гамбургехь, центрехь дукха жуьгти Ӏийна меттигаш ю. Дикка Ӏаш хилча тӀера бу жуьгти. Центровой. Суд хьалха ю кхузахь, видимо, суд чуьра дӀабигнехь, я суд чохь болх беш хиллехь, и жуьгти, гина-кх суна и табличкаш. И табличкаш распечатать йина ас, ара а ваьлла, кхаьрна уггар новкъа догӀуш долу хӀума догӀу. Просто цу хенахь иштта гӀаьскхашна нападкаш яцара, вайна яра цу хенахь нападкаш. Ара а ваьлла, иш шаьра табличкаш ю хӀинца нохчашна а елаш. ХӀинца елаш, юха тӀаьхьа юха хьал жуьгташна, цу хенахь я ма ца йиний кхаьра уьш ара бохуш, юха тӀаьхьа йина цара. ХӀинца елаш оха жуьгташна бохуша, уьш иштта хьала а лаьцна, ша деш ара а дойла тхо дац митинге, иштта лаьттана вон со. Хаза сайна репутационный, сайна мостагӀий а беш кхаьрех дац. Цундела со къаьрца къийса ца лой, я со ваша кхаьрна, ваша шавиг святой ву ца боху ас. Суна дуккха хӀумаш хезна кхаьрех а, цхьацца хӀумаш хезна, дукха ца хезна. Но! ХӀинца гӀаьскхаша нападкаш еш ю, конкретно. Цундела, Господи, благослови Германию бохур ду вай. И бохур ду вай цуьллий. Шайн нападкаш цхьаьна юкъа узар ю вай мегар дуй. Хала ма хеталаш нохчий, просто вай игра юкъа озадина гӀаьскхашна вай пайда ца байта дуьйцуш ду шуна ас. Вай бакъонаш вай ларйийр ю шуна. Дала мукъалахь. Так. Раньше горские евреи, значит, хьадийцарехь Вагнерийн наёмникаш бара боху уьш, шайна хӀумма а хир дац бохуш, Ӏаш бу уьш наёмникаш. байа мегаш ду бохуш. Дера дац, наёмник цхьа а вийша, военное преступление ю иза. Конечно же, наёмники праваш яц, как комбатант законно волу тӀемалочун санна, комбатанти санна праваш яц. А так, конечно, пленный саг вийш ма яц, это военное преступление, пленный саг вийр. Так называемые русские немцы в открытую работают на Россию, дискредитируя Украину. Ну, русские немцы, шайн лог дийшух. ГӀаскхичо хьало аьлларг дӀалуш Ӏаш бу-кх немцо бо. Муха бу уьш дӀалуш цара хьало аьлларг? ХӀун дуьйцу? На, дӀало аьлча, шайн цхьацца хьало аьлларг дӀа ца велча ца бовлу, обмен ма ю еш. Тахана хьо россиянин ву боху, кхара боху. Вай хьо, вай россиянаш дац аьлла, доказать дина ма дац вай, хӀинца дуьнено признать дина ма дац вай. ТӀаккха, соответственно, хьо хьалаьцча дӀало-кх хьо киснахь вега российский паспорт хилча. Но дӀа ца луш ву ям хаьа суна. ДӀа ца луш, например, суна хаьа случай. Запрос йина, задержать вина, транзитом Германи гӀо чекхволуш волу саг, Америке дӀавоьдуш волу саг, Дюссельдорф, ага, Франкфуртехь, аэропортехь, дегӀо содержать вина чу а ваьллина. Мел ваьллира, кӀирнахь ваьллира, чохь ваьллира, ну, аравалийтар. Делан къахетамца. Потому что доказательств ца хилча, слабо хилча. Так что хьало аьлларг ца ло. Но дӀабелла меттигаш бу, къамел дац цу тӀехь. Ну, хӀара, бакъдерг дийцича, терроризм, иштта движение яцара кхуьннаг. ТӀаккха терроризм и хӀумаш вообще ловза ца до кхара, даже не разбираются, вообще ла а ца дугӀу кхара. Потому что до того бали бойла дуй, до того кхоьру кхош, хӀунда аьлча ара а ваьлла кхорас аьлла, тӀе грузовик тоьхна нах бойур бу, юха, ша волу мент чу балар дӀавоккхур ву. Полицейские, спецслужбы, им это не нужно. Они лучше подстрахуются и выкинут лишнего, да? Одним чеченом больше, одним меньше, аьлла, да? А мы ничего не делаем в этом плане, ацтя болба. Так, ассаламу алейкум, вежарий, всех приветствую, друзья. Ва алейкум ассалам, Туркс, марша вогӀийла. Вагнере де дӀадолуш ду бохуш, цхьа статья гина суна. Нах бац церан баха, почти шаверг инвалид ву баха, Дала аьтто бе цу Хаммерсан. Амин. Хаьа цо бакъдерг дийцича, дика киртиг яьккхина оцу вагнершчех. Оцу Хаммерша а, массара а, Хаммерша а, хӀунда артиллерино. Слава ЗСУ эр ду-кх вай тӀаккха, слава Украине эр ду вай. Так. Цундела, Леопард 2. ЧӀогӀа дов дийр дац вай немцашна. Мегар дуй? Тахана иштта хьал ду хӀара. Не потому что, короче, ваша. Вообще, ментам строгий хила везаш ма вуй, ментам жёсткий хила везаш ма вуй. Цхьацца верг садист ву просто самый настоящий, да? Аса ОБСЕ признала наше государство, просто Европа в основном куплена Путиным, поэтому они не признают. Да, Артур, абсолютно верно. Кхузахь дукха ахча ду шуна чу тоьхна, дукха хӀумаш гучудийр ду шуна. Дукха хӀумаш гучудийр ду шуна. ХӀара ша агентура хьан гучуйоккхуш ю шуна. Цаьрца здрасте аьлларг вуй, хӀинца я представляю, церан дог детта муха лур ду, хӀара дӀахезча дац, хаа ма хаьа царна шайна. Цаьрга здрасте аьлларг, царна тӀе болх бинарг, цаьрца лелларш, уьш шаберш выявлять бийр болуш бу шуна. Уьш шаберш чубуьхкур болуш бу шуна. Уьш шаберш депортировать бийр болуш бу шуна. Иштта разный дин, смотря в чём, что, как бохуш лаьтташ долу хӀуманна тӀехь болх бийр бу шуна. Иштта хьал хир ду. Цундела, эцна а бу, бохкабелла а бу, дукха хӀума ду кхузахь. Вай, главное, вай ларалуш, вай дӀадахчарна, дац, Дала мукъ лахь дӀакхочур ду, вай кхаьчча дешачерг хьадохуш ду, дикка шадерг. Просто идеально ду-кх шадерг. Просто идеально. И вай цӀера нах мобилизаци еш бацахьара, кхин вообще сагатдан дезаш цхьа хӀума дацара кхузахь. Шадерг до того дика долуш. ХӀинца на 150 километров. Баркал, баркал, массарна. ХӀинца на 150 километров, 150 километр ракеташ елчахьана, кеманаш царна готтар дика дӀатолур дара хӀара. Милтон, вот хӀинца вай теман тӀе догӀу вай, как раз вай хьагулделчара. Роджер Креатив: узнал от Лапоть ТВ, что со старым каналом раньше проблемы были. Вот на этот новый подписался. Спасибо, Роджер Креатив. Спасибо. Сегодня у нас стрим на чеченском языке, и поэтому будет стрим на чеченском. Я прошу всех распространять ссылку на наш стрим и призывать всех подписаться. Да, канал Reality, Human Rights Center Ичкерия, он временно мной приостановлен, потому что два страйка уже имею на него, и я вынужден был остановить канал, чтобы его полностью не потерять. Все видео, все сохранено, через месяц, может быть, два, полностью я канал восстановлю, Reality, но пока я буду на этом канале. Поэтому сейчас я хочу раскрутить этот канал. Этот канал не запрещен у меня в России, как мне сообщают, а тот Reality уже запрещен Роскомпозором на территории фашистской России. Поэтому я думаю, этот канал я буду дальше развивать. Включу еще монетизацию, чтобы была реклама, и, соответственно, тогда мой канал YouTube будет везде показывать, рекомендовать. И я думаю, мы сможем нормально раскрутить этот канал. Поэтому я прошу вас в этом мне посодействовать. Заранее благодарю. Не забудьте об лайках, ребята. Да, спасибо, что напомнил, Роджер, спасибо большое. Так, продолжим наш стрим. Так, хӀинца, Милтон, по поводу 150 километров ракеташ. Ша дерг а хӀинца соьгахь йолу информаци, мичара ю информаци боху, ша дерг дийца йиш яц ларам, мичара ю ша дерг дийца. Но из открытых источников я ду-кх вай информаци соьгахь ерг. Просто обычный анализ, изучение вопроса, не больше. На 1000 километров дают ракеты Англия. Вот, Артур, как раз я ала гӀертара со. 1000 километров, 1500 километров ракеташа, томагавкаша, и шайга йолуш ю, луш ю, лур йолуш ю. Танкаша йолуш ю, хьалуш ю, короче, чу ялеш ю. БӀаьста, бӀаьстиц, весна боху ду-кх бӀаьста. Мартехь, апрелехь Крыман чугӀорта дагахь болчух тера ду украинцаш. ГӀаьскхий уже цунах паникаш йохуш бу, тӀаккха тхан министр иностранных дел ю-кх Анна-Лена Бербок бохуш. Цо аьлла: «Мы ведём войну с Россией». Россица яьнна тӀом беш ду шаьш. Ой, леш бу-кх и гӀаьскхий. Леш. Шольцо танкаш лур ю, танкаш дӀаеллачул тӀаьхьа хӀинца кеманаш лур ду, хӀинца ша долу хӀума лур ду, а тхан немчий доцучу хӀума долчух тера ма дац и. Ша долу хӀума ма ду и немчий хьалха, цхьа запасливый цхьа бабушка ца хуьлу, ша ега а цуьнан сундук чохь хуьлу, ша долу хӀума, иштта хӀума ду немчий, на все случаи жизни. И ша дега уже плотно тӀебирзина, хӀинца Ӏедал, лакхара Ӏедалехь немцой, гӀаьскхашна дуьхьал берш. ГӀаьскхашна дуьхьал болу немцой, гӀаьскхашна дуьхьал болу кхуза Европера къаьмнаший, американцаш, англичанаш, уьш мел чӀогӀа дуьхьал хуьлу шайна хиъча, принципиально шаьш гӀаьскхий царех дукха бецаш, царех дукха проблемаш ма хили дуьненна, окху Европана, окху немцашна хили, оцу англичанашна хили, оцу массарна а царех проблемаш хили. Цундела оцу Анна-Лена Бербокс и алари, окхо Шольцо танкаший, техники и шайга яларний. Короче, сийна цӀе ю-кх. Сийна цӀе ю-кх, леш бу-кх и гӀаьскхий. Селхана хьоьжуш Ӏийна со, селхана сомара а хьийжина со цаьрга. Мария Захарова просто кхехкаш ю-кх иза, иштта тӀера и череп яц, иштта хьала а ийлуш цуьнан. КӀур арабуьйлуш, да, мержара кӀур ара а вер. Кхехкаш бу-кх уьш ша берш, леш, Дала балар царна хиларг дац. Цундела Вай массо а агӀо Бербоки тӀекхаьчча, со хоьттуш вара аьлла. Ма гӀетта дера, сайса хӀоттар ю. Баца дезара. Ма гӀетта дера, ахьа хӀунда гӀоьрту Бербок бохуш, да? Дела, Бербок-м цхьа молодец ю. И гӀаьскхи белда сийла вай. У немцев даже немецкий марк на запасе. Немецкий марк. Юй, Вини. ХӀинца дика бу, дика бу, къамел дац цу тӀехь. ХӀинца бакъдерг дийча, чӀогӀа ас доьрзур ду баьхьара яра, доьрзуш вара. Цхьа йоккха корабль ду яра, лайнер. Иштта разворачиваться деш ду хӀара. И развернуться дича, всё, оцу вай некъа тӀе долуш ду хӀара. Вай дара вай некъа тӀехь. ХӀара ша берш а цу гӀаьскхашца цай нефть, газ, оцу Путину, Россину я дукха хӀума чу тоьхна кхуза. Фактически бахийтина гӀаьскхи дуй, кхиссана. Всё, чус аьлла, немцаш ма-аллара дац. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла аьлла, бахийтина гӀаьскхи. Цундела, цундела чӀогӀа дикачу агӀор дӀадоьрзуш ду. Вайна хӀинца лела хиъчарна, вай хӀинца вай позици хьалаьца хиъчарна дуй, вайна юкъера агентура я шаьлла шушера юй, иза ю шуна вайна юкъера полезный идиот. Цу полезный идиотчка агентуриг, полезный идиотана ца хаьа ша полезный идиот вуй. И Ӏадуьйту вай. Агент вуй, цунна ма хаьа ша агент вуй, шо Ӏаш вуй. Цуьнга эр дара вай. Хьалха баьхна ас, хӀинца а боху ас. ХӀара чӀогӀа керча ду шуна. Шуна тахана тӀебиллина боху шу ца бича ца довлуш хуьлу. Это понятно шай уже цу Абдурахман Авторхановс ма-аллара. Ведь навеки, короче, пленники и слуги этого учреждения. Шу хьалам незавидный хьал ду. Но шу карахь ду, болх шаьш дукха бо я ца бо гайта. И болх буй, цунах саботаж олу, цунах ба ма безара и болх ца бар дуй, и чадиг ца дан шу карахь ду шуна иза. ХӀунда аьлча и белхаш аш дукха мел до, шу под расход ша вега вогӀуьйтур волу шу шуна. ХӀунда аьлча плевать ду шуна Россия болча. Шу юха кхузара хьа догӀуш, шу юха там обменивать деш, и хӀумаш леладан интерес яц шуна. Шу Россия дӀадаьхча, цигахь шу уьйш дац шу кхаьра кхузара ара кхиссанчул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча кхузахь йолу условияш цигахь хир яц. Цундела тӀаккха хӀетта-ветта нохчий ма ду, аса шу выгода юьйцу ас просто. Шун хиндерг ду ас. 100% хуьлуш ду шуна иза. Цхьаъ цара вуьтур вац шуна. Хьожа юй, хьожа. Кадыровс муха баьхьа, хьожа кхеттарг вуй, иза вуьтуш вац шуна цара. Запах даже юьтур яц шуна цара. ГӀаьскхашца связанный верг. Шайнаг вуьтур вац шуна, вайна хӀетта-ветта кхаьра хӀун дийр ду, шайна хаьа шуна. Вай цхьа а праваш йоцуш, гражданаш доцуш Ӏаш долу, вай абсолютно ловзийр долуш дац шуна. Шу, точнее, тхо хӀинццалц ца ловзадина цара. ХӀинца шу ца ловзадеш хир ду, хӀинццалц шу дика кайолар. Цундела шайн ма-хуьллу Ӏа тӀехьовса деза шу, лардала хьовса деза шу. Тхуна промехаш ца еш, шайн къоман ю-кх аша, цхьа жиммал къоман дуьхьа шуна плевать дуй хаьа суна, ну, разный ма-хуьллу нах, кто-то попал, влип, по глупости, по страху, по алчности, масана хуьлу цига, разный хуьлу обстоятельства, уьш ца къестадо вай. ХӀинца тхуна зийш ца деш, йистах довлахьара шу. Массаьрга а боху шуна шу связанный деш. Россица дерг дӀадаьлла ду шуна. 100%, 1 000 000 процентов Россица дерг дӀадаьлла ду шуна. Вопрос времени и в количестве крови, которая будет пролита. И кхин вопрос дац шуна. ТӀаккха цу юкъе хилча шу цу юкъе хьакхалур ду шуна. Цундела саботаже КГБ генералаш уьтуш бу шуна, ФСБшникаш буй, генералаш уьтуш бу шуна и Россияра. Уьш, они не светятся полностью, шайн кейш информаци еш хьаара болуш, Путина цуьнан го сдавать беш бу шуна. Кхийтий шу? Так что дӀа ма яьккхахьа комментарий, ма дика комментарий яра кхузахь. Мича гӀари? ДӀавеларо. Бали ваьлла со бохуш верг. Мича вогӀур иза? Агенташ бац, сексоташ ду. ЦӀе нийса яккха. Ну, агент сексот боху, секретный сотрудник боху ду. ТӀаккха, ну, агент боху, иза боху ду. Российский интерпретация, да? Вай иштта кхетам ду. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам, вайнах, марша вогӀийла. Цундела ас просто совет ду-кх шуна, ну, аса-м шу дуьхьа ца боху, тхайн дуьхьа боху ас. Аш тхо хьийза ма дина кхузахь хӀинццалц, хӀинццалц аш и ша йолу, и хӀу, кхузахь ша долу адам хьийза, и цкъа ваххабизм йийца аш. И ша долу адам инкар хӀиттадеш, Сири дӀахьовсийна, 5000 саг дӀавахийтина вай цига Сири, кху Европера хьалагӀовттийна. Уггар пассионарный, уггар вай карийна вега, тахана вайна уьш болу нах бу уьш. ХӀинца Украиний, кхузий, важий бохуш хӀумаш лелош ду. Вай тӀом бан безаш дац нохчий. Вай хӀинца хьовсар ду вай. ДагадогӀий шуна, попкорна а эцна, попкорна а юуш, вай наблюдать дийр ду. Вот, и ду вай дан дезаш дерг. ХӀара хан тӀекхаьчча. ТӀаккха цундела шу дуьхьа, тхан дуьхьа шу а ца лелла, цу агентиг, сексоттиг боху ас, тхан дуьхьа шу а ца лелла, шу дуьхьа а ца боху ас. Тхайн дуьхьа боху ас, просто шу уже балий дойла. Цкъа и ваххабисташ юьйцуш, и радикальный халифаташ еш, хӀинца а даже бисана цхьацца берш, тӀаьхьа ца кхуьуш берш хӀинца цу ман, тӀаьхьа кхин аса берш а. Но хӀинца уже лагӀлуш ду и хӀума. ХӀинца ша верг демократ ваьлла, хӀинца уже борза а мегаш ю, байракх а мегаш ю, хӀара а мегаш ду, короче, уже цу тӀе дирзина. Тхуна хаьа шуна аша хӀун леладо. Шуна кхузара Ӏедална хаьа шуна аша хӀун леладо. Цу агентуриг боху ас юха. Кхузара массара почти ша верг а шу вайш ву шуна цара. Хьал коьрта тапча а хӀоттина, вот лаг узичахьана бойлуш Ӏаш бу шуна уьш. Они всё знают про вас. А? Просто шуна тӀе мила вогӀу, аша хӀун леладо, тӀаккха шайн материал кечйо, кхузахь правовое государство ма ю, здесь нужно хьо суде вахча, кхеле вахча, кхелехь документаш хила деза. Бух хила беза. ХӀунда аьлча, дика адвокат лоцур ву, я кхидийр ду тӀаккха, кӀелхьарвер ву, дац, кӀелхьарвалийта йиш яц, кхара лоцуш, ша дахко гур санна, гуро дахка санна, гӀарчӀоле хьалоцу. Волиташ вац кхара, да, шай каравеанарг. Цундела шайна лардалар хир ду, тӀаккха тхуна уже всё, тхо уже ичкерийча ду. Тхо уже тхай демократаш ду тхо, маьрша нах ду тхо, Чеченский республик Ичкери гражданаш ду тхо. ТӀаккха тхо хӀинца уже на нашей улице праздник ду, дац, хӀинца дӀайолалуш ю, хӀинца яц иза-м. Ас просто хӀинца уже ю ям, но хӀинца полной мере ещё не все ощутили. Гур ду шуна. Ах шо далийтийша, просто нис цхьа шо далийтийша, хӀинца тахана вай йолар видео арай, и ровно через год кхунах хӀун хир дуй. Абсолютно кхузахь хьожа хир яц шуна. Цхьанна, кадыровций хир я, кадыровцам уже зачистить бина. ГӀаьскхаш связанный болуш, ваххабисташ бу бохурш, ичкерийча бу бохурш, хӀун динарш бу бохурш, ба ма буй кхузахь под этим видом агентура лелаш. Уьш шаьш а хир яц шуна кхузахь. И нам надо будет дальше работать, развиваться, наше гражданское общество развивать, и вай дан деза, вай болх бан беза. Ладно, цхьа дийца а волу, вай дальше дӀавуьйту со. Так. Мила ву аша вуьйцург интеллектуально? Джохар вуьйцу аша? Дала декъала войла, Дела, дӀавала, Илпас. И борз яра вайна хӀинца уьйшиг, я АллахӀ Дела. Бакъдерг дийча, ну, Джохар хаьара цунах, ша дегара хир дуй хаьара. Кхуза время ю кхузахь ерг. Всё, кхин цхьа а хӀума дац. Лайнер разворачивается, практически развернулся. Кхин уже юхаерза, саца хӀара лайнер возможность яц. Вай хӀун задача? Цу лайнера, цу ледоколан кӀела ца доьлхуш, цхьана вайн чов ца хуьлуш, вай аккуратно оцу лайнер тӀе, цхьана палуба тӀе, лахара тӀе а ца долуш, цхьа лакхара дика каютанаш юй, дика меттиг юй, цига хьала а довлий вай охьаховша дийш ду, йоккха коробка попкорна а эца, вай попкорна а кхоллуш дац, всё будет Ичкерия бохуш, вай дӀадахчарна дойла ду-кх вай. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Вай билеташ эца, вай таро ю, вайгахь йолу кейс, вай долу дела, массо а агӀо. У нас всё идеально. Отлично просто всё. ЧӀогӀа хила теша, гӀаьскхашна чӀогӀа тешам бехк хила. Аслан, читал новость, как позавчера армия Украины ликвидировала 1030, вариш. Солдат противника, как тебе эффективность ВСУ? Отлично, отлично. Шен меттан дош олуш вара жагӀар дера вара. Так. Ну, всё. Да, Караулов передал, что Запад уже арестовал 5 триллионов долларов активов РФ. Хай Дала бакъдойла, 1 триллион вайн ду шуна хьадала дезаш, шуна бакъдерг деза. Нохчийн къоман догӀуш ду шуна, ну, цхьа момент ю цигахь. И вай представлять деш болу нохчий буй, уьш кристально цӀена хила безаш бу шуна, ахчана тӀебоьлхуш берш буй. ХӀунда аьлча вайна хӀумма а ца кхочу, даже раз-раз аьлла, цхьа аферист дӀа а веана цо, раз-раз аьлла, кручу-верчу, короче, обмануть хочу аьлла, цо куьйгаш хьовзийна, хӀумма доцуш дуьтур ду шуна вай. Так, так, так. Ва, оха ма чӀогӀа оьгӀазвахана. Хьо ма чӀогӀа оьгӀазвахана, э. Ой, ванах, иштта хьуна гӀалхетар дуй хиъна. Ас иштта яй, ас иштта чӀогӀа ас раскашана а, мотт беттачарна а иштта хӀума дийцар ма дац, со-м хьуна Ӏийгар деш ма вара, валлахӀи, хьо ма чӀогӀа оьгӀазвахана. ДӀавала, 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 хи мала. Цхьа жимма метта вола, а хӀун дан, да? Ой, ванах. ДӀавала, дӀавала. Духуш хуьлу хьуна, хьо хьайн уже хьайн гӀаланаш йина Ӏаш хилла хир ву хьо, дац хьайн уже, всё, я щас куплю Волгу, там, поеду с женой, уйар, отдыхать, уйар, Пицундра яр иза, я, уйар иза, Сочи, Гагры, цига ваха гӀерташ хьан уже Ӏаш хир ву, дера, къинтӀера вал, не получается, дац. Нис ма ца лой, шун луучу агӀо дац, дика цӀий мийлара аша нохчийн къоман. Иштта хала ма хета, дӀавала, хӀума дац, са бехк болуш ма дац иза, са заслуга йолуш хӀума ма дац иза. Просто Дала хӀинца лиъна-кх шу зудчаш, короче, шай под волчунах, под корягу шу дӀа буй ваккха. О, хьо ма оьгӀазвахана, а хӀун дан, да? Аса сийлой, эгӀазлой, ма-дарра ма дийцалахь, не время. Вай, цхьа шек дӀа ма валахь, иштта вай секреташ, пранитте чӀогӀа хаьа вайн. Вы слушали выступление Зеленского, да? Так, так. А сам парашка существует. Да, Россия пока существует, да. Ассаламу алейкум. Расскажи о себе, чем занимался до эмиграции? Мусостов. Мусостов, хӀинца ала йиш яц сан, вукху канал тӀе хьажа, цу тӀехь йолу аьлла. Дукха дийцина ас, кхин со ца вийца дагахь ву-кх со. Дукха вийцина ас со, дац. Дуккхачу нахана хаьа хьуна со, мила ву хаьа хьуна. Дийца уьшага а даже сайх лаьцна дийцина ас. Цундела кхин сайх лаьцна дуьйцур дац. Никакой своей личной информации больше я не буду. Мегаш дуй, ва алейкум ассалам, салам, хьан ийцар ма чу со игар. Аслан, он только разогнался. ЧӀогӀа оьгӀазвахана, Руслан, валлахӀи, ца. Да заделаем ас. Ну, суна аса ма бакъала кхета гӀерташ ву. Ну, цхьацца верг бакъдеш, юхавала меттиг боцуш бу царна юкъахь. До того уже кровавый нах бу уьш, дац? Они уже тӀаккха ас иштта шайга хӀума дийцича, он понимает, шен юхавала меттиг боцу, цунна кхехкаш хир ву иза. ХӀума дац, хӀума дац. Ши-ши хӀуман зама ю. Ши-ши хӀуман зама ю. Дика цӀий мийлара аша тхан. Мегар ду. ГӀа тӀе гӀа доьжна а бекхам хир бу аьлла ду. Дала мукъалахь. Цундела тоьар ду. Так. Вайнах, и важа, и вацара лах тӀехь, и цхьа чӀогӀа даьстина къамел динарг. Цунна на всякий, ма туа вита, ладно. Юха тӀехь. Е скриншот яьккхина цунна, хала дац вайнах. И цхьа чӀогӀа мотт бийцинарг вацара, цо яздина комментарий шира цига, цунна хала дац, скриншот яьккхина. Я, чӀогӀа интересно ву суна. Иштта, хӀун тӀе, чӀогӀа тӀехкхуьу, если что, дуй, хьан кхо, особенно хьан юзер а иштта йитинарг юй, цӀе а ца яздеш, а йитинарг. Цу тӀе чӀогӀа цӀе тӀекхоьхьу хьуна, мича хьо чу вуйла, мича хьожа, тӀаккха хьо мила ву хаа хала дац, кхузахь валахь, немцу маттахь язъеш ма ву я, тӀаккха кхуза Германехь хир ма ю я. ТӀаккха карийр ву, карийр ву, Делан къинхетамца. Засекретить я еза Аслан про себя на 75 лет, а чего им можно, нам нельзя, что ли? Да, ну, Хьамзат, бакъдерг дийцича, сан уже дийцина долуш ма ду и шадерг а диллина. Ага. Ма караве, хьуна ма караве, Ӏа тӀе а дуьйта. Дела реза хуьлда хьуна, са ма гатделаш. Ну, ю Вене ю, кхуза Германе ю, особенно Вене ю агентура, дац? Болх беш. Ну, хӀума дац. Уьш ма церан проблемаш ю. Баккъала, баккъала церан яккхий проблемаш ю шуна. Валлахи, юкъ, я не завидую им. ГӀаскхашца ма хьо цхьана агӀо ахча делла, цхьаннаш уйти дина, хӀума далур. А кхузахьа, Европехь, Германехь, дац, на самом деле, американцаш, англичанаш шаьш лоцург дуй. Просто цхьа а шанс а йоцуш, гӀорчӀ олий хьалоцу кхара. Цундела дика ду ваша вай мостагӀий боцуш. Кхаьрца дов дан вай ца дезаш дика ду. Дела карийр ю вайна, уьш массо а, дело в том, что им некуда бежать. Абсолютно, Артур. Я уьш депортировать бийр бу, шайн русня дуй, русня дӀавахча хӀун дийр ду цо? ТӀаккха цуьнан яа ма яц, тӀаккха жима хан ма яьлла юха, юха хьакхочур ма дуй. Собар делаш. Так. Да, информацию про меня. Сан информация уже шайга хууш яра. Ичкери молуш, Ичкери молуш ву йо аса. Чача, чача, эри. Как дела? Отлично. Привет, привет, Мурганов. Мустан, цо, и ца боху цо. Мустан. Ладно, дуьтур вай, дальше поехали, дац. Вай информация уже Хьамзат массарна уже охьайиллинера вай. Уже всё, дю. ДӀавогӀур иза. Кхийсиялийта дӀавогӀур иза, да. Караулов поведал, что Запад арестовал 5 триллионов долларов активов РФ. Да, да, это мы читали. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Хазуа. Вчера брат проезжал по касательно польской границе. Леопарды ждут команду. Суна хьахетарехь, и цара и леопардши, и ракеташи, кеманаши а цара къамел доладича, вайна хазахеташ телевизор чохь цара и доладича, дӀа а кхаьчча, кийча уже лаьтташ хилча бен цара и ца до аьлла хета-кх суна, и сомнение ю-кх, я могу ошибаться, но суна иштта хета-кх. Потому что цара и чӀогӀа лачкъадеш а ду и хӀума, чӀогӀа лардеш а ду и хӀума. Так, аса Европе под русских не подразумевают национальное меньшинство России. Аса Европе под русских не подразумевают национальное меньшинство России. Со ца кхийтира, не подразумевают национальное меньшинство России. Ну, Россияра хьавеанарг олу цара русский ву. Гучу муха велар гира-кх шуна, гирий? Аьлча шуна сразу цуьнан хьаллетта гирий шуна? Да, дӀайолуш, зажигание дӀайолуш ю царна шайна ма хаьа. И они ненавидят нас за это, да? Царна моьтту хир дара, ша дега иштта лаьттар ду хӀара. Дера лаьттар дац, дера дац. Иштта несправедливость Дала лоттийтар ма яц. Кхин хӀумма дац, Дела ма вуй, аш, они думали, ша дега шайн карахь ду шаьш, всё, хӀинца навеки вечные, хӀинца Делимхановий, Кадыровий, уьш бара-кх, хьалха дац, шайн берийн берашка и Ӏедал дӀа а луш бохуш, Ӏийр болуш. Кхуза Европе, конечно, быстрее произойдёт, Нохчийчохь жимма алсам хьийбала мегаш, жимма хьийбала мега сов Европе кхузахь шайн закон ша дега ду, Нохчийчохь вай ду и хӀотто дезаш дерг. Цундела от нас зависит, вай хӀун дийр ду. Кхеран система ма идеально ши болх хьабеш яр дац. Идеально. Цундела иштта хьал ду, короче говоря. Аса, так, аса коронавирус йолуш хенахь дуьйна и ю и танкаш в сторону Польшу дӀайоьлхуш, курсе ву йо. Ву, Мустан, цу хенахь дуьйна да, ну, цара цу хенахь шайн кечъеш и яра, шайн нападение ца яйта. Всё равно ваша чӀогӀа ларлур дуй, хӀунда аьлча иштта кийчам бацара, кхеран ша долу эскар Афганистанехь, Ближний Востокехь, арабский мирехь, Иракехь, цигахь дара кхеран эскарш. А Путину цара чӀогӀа йина игра ду, суна хӀинца сайн мнение ю-кх ас боху. Цара хӀун ди, хӀинца, например, гӀаскхаш, 11 сентября хӀинца Боровой, Константин Боровой бохуш дерг, бакъдолахь. Бакъ ца хила йиш яц, цунна ца хаьа йиш яц, а факт, что цо дӀа а вахана американский посольство Москва йолу, Россия йолу. Цаьрга дӀааьлла цо, 11 сентября кеманаш небоскрёбаш чу тухур долуш ду аьлла. И цо цаьрга дӀааьлла, уьш шаьш некомпетентный ду аьлла кхуьнга, хӀара Америке а вахана. ФБР директор я замдиректор ФБР иза вовшах а кхетта, цо шадерг дӀадийцина. Иштта нападение ю шуна йийр йолуш шуна, кеманаш царна, маца точно число хӀума хууш ца хилла кху, иштта йийр ю шуна. ТӀаккха вукхара, ну, ца хаьа суна цунах хӀун хилла. Я ца тешша, иза а ма хуьлу дукха хӀума, иштта хӀума, тем более, гӀаскхи а ву, Россияра ву, туда-сюда. Короче, иштта и сурт хӀоьттина. И сурт ду. ТӀаккха Афганистанехь тӀом болий, американцаш цу чу таттало, ю Ираке чу бевлла уьш, Иракехь йолу и режим Саддам Хусейн вара, царна бале ваьлла. Саддам Хусейна нефть а, дӀа а, са а къуьйсуш вара, дац, Кувейт, Америкица яра, окху Кувейтехь дукха нефть дара, и шен ду бахара. Короче, йоккха бардак яра цигахь. И потихоньку американцаш тянуть бира цу тӀам юкъе. ХӀинца кхеччух тера бу-кх 20 шарахь, триллионы долларов дойуш, Афганистанехь шаьш тӀом бо бохуш. О дуьнен тӀехь мел волу пачхьалкхий, салтий цига дӀа а уьгуш. И ша йолу, и цигахь мел йолу, и цигахь йолу, и полевой командираш бу уьш, ву ю цхьа, короче, цхьа кадыровцаш ю-кх уьш. Цара и ахчанаш диъан, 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 короче, уже бале а бойла. Коррупция ма ю страшная. ТӀаккха, видимо, не контроль, я контроль, я хала ду, я там обмен ю, дукха хӀума ду-кх цигахь дац хӀинца. Вайн ца хуург дуьйцур дац вай, биргал ца хуург дац, цундела тӀаккха хӀара тугӀи Украине чу вогӀу, Сири тӀом боло, и движение йолаелча, тугӀи хӀара Украине, Крым хьайоккху. Дальше чу ван волу. Ага, хӀорш кхийта. ХӀара гӀол Украина хьаяьккхина. Украина хьаяьккхина, хӀара гӀол, короче, тхуна палба. Европа полностью, короче, представить дайш, цо Украина эскар, украинцаш арми дӀа а буьгуш, полностью Украина карьерзаш, мел чӀогӀа расширение хуьлу. Украина расшириться до цо, Украина тӀе кхета цунна, Беларусь тӀе туху цо. Казахстан тӀе туху цо, и Армени тӀе туху, ОДКБ юкъе йогӀуш йолу пачхьалкхаш. Юха Таджикистан, Узбекистан, уьш хьан вовшах туху. И всё, автоматически сразу население вырастает, ну, почти в два раза, если не больше. 140 миллионов ду шаьш бу, гӀаскхаш 40 украинцаш бу, 7-8 миллион. Белорусаш бу, казахаш бу, таджикаш, узбекаш бу, ну, кхин цхьа 100 миллион тӀекхета мегар-кх. Или около того, дац? ТӀаккха, представь, да, иш, 200-250 миллионов население России хуьлу, тӀом бан салти бу, а кхеран хӀун проблема ю? Кхаьрга ахча а ду, кхаьрга герзаш ду современнейшие, дуккха а хӀума ду, а адамийн вахар, человеческий жизнь, цуьнан мах беза бу кхара. Шаьш айбина, не воевали давно, уровень жизни высокий, даже просто яа хӀуман, просто так хьо хилчахьана яа хӀума латтайо кхара. И цкъа цхьанна хилла хӀума ма дац. Советский Союз и коммунизм ян гӀерташ, и сискал яар, цу тӀе баккха гӀерташ, 100 миллионов саг вийра-кх цара, лагершкахь, концлагершкахь нахе болхаш бечу, къа а хьоьгуш, шадерг деш, и не могли обеспечить просто пропитание. Болх боцуш виснарг, инвалидан, цунна достойное питание ца ялура, просто питание. Жильё, питание кхеран обязательно яла езаш ю. Ялуш ю. И хӀун ду, лечкъа ца яр ду, низам хилар ду, массаре низам лардар ду, тӀаккха маршо хилар ду, дукха хӀумаш ду-кх цигахь. Это другая история. ТӀаккха и ша йолу и ситуация хилча, хӀорш кхийрабелла реально. ХӀара-м гена волуш ма ву. ХӀара Европа а яьккхина. Тоьхна, короче, страны Балтии шайн ю ма боху кхара. А кхаьрга документ ду. Американцаша хӀун дина, Западо хӀун дина, гӀаскхаша дина, ну, американцаша къурд аьлла. Англичанаш, американцаш. Советский Союз юхуш хенахь, юхийна, ша КГБ ю и Советский Союз юхийнарш. Цара и юхаеш хенахь, цара царна хӀун дина? Цара тоьхна Совет Безопасности ООН шаьш цу чохь болуша, шаьш Российской Федерацин наследница ю аьлла, цу чохь йисана, правопреемница ю аьлла. Шен ша йолу декхарш тӀелаьцна кхо России, Советский Союзе хилларг, Российской Федерацино шена тӀе. Ша йолу цуьнан имущество а тӀелаьцна. Но и имуществом Советского Союза больше ма юй, чем декхар. Цундела Россия минусехь ца хилла. Минусехь хилла яц Россия. ТӀаккха и ситуация йолуша, атомное оружие ю, Ельцину Америке увойде, химический, бактериологический, шадолу герз дӀалур дара шуна. Тхо чӀогӀа дика нах а дара шу, Господи, благослови Америку бохуш. И къамел а дой, туй, ну, вукхеран деваться некуда. Кхеран игра дац и, гӀаскхи игра дуй. Ну, пойдём по этой игре, раз уже они в такой ситуации оказались. И незаконно Россия Совет Безопасности ООН йитина. Иза чӀогӀа йоккха нарушение. Оцу нарушение бахьанехь вай независимость яла йиш йоцуш хилла. Потому что Совет Безопасности ООН юкъе пхиъ постоянный член Совета Безопасности ву. Цхьаммо царех ассамблея юкъа церан и Генеральная Ассамблея ООН. Цара голосовать до, это все имеют право голосовать, новый член цу юкъе хьаоьцуш хенахь, новое государство цу юкъе йохуш хенахь. И новое государство цу юкъе хьаэцча, тӀаккха хуьлуш ю и субъект международного права, тӀаккха кхечу пачхьалкхе йолу бакъонаш хуьлуш ю. Всё, он вырастает до этого уровня. Этот народ и эта территория обозначаются как государство, и всё, он уже имеет полномочия, и на него распространяются законы. А так, через Москву решать дан дийш ду шадерг а. И цу юкъе йитар бахьана долуша, цу Россино дуккха кхеран цӀий мийлан, ах, это вайна хилларг а вай хууш ду. Мы не могли, просто независимость хьаэца йиш йоцуш дара вай. Потому что оцу Генеральной Ассамблейно и голосование еш хенахь, пхеа членах Совет Безопасности, постоянный член, 15 ву уьш цу чохь, пхиъ постоянный ву, 10 хийцалуш ву государствош, 10 государство хийцалуш. Каждый год, по-моему, или 2 года. И оцу пхеа членах цхьаммо вето наложить дича, шена и государство хьаэца ца лаьа кху юкъе аьлча, и дина 196 государствоно кхаж тесча, хӀуъ хуьлуш дац цунах. Цу 196 государствоно Нохчийчоь хьаэца еза как независимое государство аьлча, цхьана государствоно вето наложить дича, ша ца йойту аьлча, всё, иштта вес ю постоянный член Совета Безопасности. Иза шаьш шайна дина дара. Ну, Американа чӀогӀа зе ца хилла хила мега цунах, я Англина чӀогӀа зе ца хила мега, но вай нохчашна геноцид хиларх цунах, без права возможности получения своего государства. И дукха хилларг. Вайна и хир ду аьлла дина дац иза цхьаммо, но мы попросили независимость, мы начали бороться, и у нас был тупик, правовой тупик. Вай государство ю ала йиш яцара, вай признать дан йиш яцара, вайн официально гӀо дан йиш яцара хӀинца Украинин санна. Вай ала ма олу аша тхуна гӀо ца дина. Но вай и хӀунда боху? Кхара и Совет Безопасности ООН чуьра аракхосса езаш яра цу хенахь дуьйна дӀа. Ара тесна хила езаш яра давным-давно. Но ара таса а процедура яц. Иза а ю цигахь. И кхуллуш хенахь, араяккха йиш яц-кх иза. Араяккха йиш яц иза. Кхийтий шу, чувало йиш ю новый член, постоянный член Совет Безопасности, чувало йиш яц сага. Вот и чӀогӀа несправедливая организация ю иза. Второй мировой тӀом дӀабаьлча Сталин вуй, Черчилль вуй, Рузвельт вуй, цара охьаховшийна, короче, иштта, иштта, хӀара тхан территори ю, хӀара шу территори ю, эскарш лаьтта территорияш ю уьш. Восточный Берлине кхаччалц хьадаьккхина лаьцна гӀаьскхий советский эскарш ду, тӀемалой. Окхагуш лаьцна Англи, Америка ю. И победители, страны-победители, тувай немчан суд а йой цара. Всё, хӀорш бехке бу, всё, короче, олу окхаьга. И, короче, кхеран эскар лаьтташ дерг, гӀаьскхий эскар лаьтташ дерг, и шу ведение территори ю, в вашем ведении. ХӀара тхан ведение, оха контроль еш территорию. И всё, и разделили. Иштта йогӀа, иштта лаьтташ ма яра и миропорядок. А теперь ситуация меняется. ТӀаккха и за это кто будет отвечать? Я про ООН. Никто не будет, Мустан, отвечать. Никто. ХӀинца и цу чуьра аракхоссалахь, йоккха, йоккха информация хир ю-кх. Так, собар дила, ИбрахӀим, хьо ас, бех ма била. Я, вопрос. Со забанить вон. Иштта хьал ду. Цундела вай, иштта ду-кх, короче, хьал дац хӀинца, со хӀун дуьйцуш вара, дийца а волавелла, тӀевеа-кх со. Цундела вай ситуация хӀинца хийцаяла езаш ю. ХӀинца и ООН отменить ян езаш ю, организация, полностью кхинаг кхолла езаш ю. Я и кхинаг кхолла езаш ю, я и организация, я Россия не допустить ян езаш ю. Ну, не допустить йича, юха цкъа маца чуйита йиш ма ю и, новая Россия чуьйича. А Россия цу чохь незаконно ю. Короче, иштта кӀур бу-кх. Скажи про Калининград. Калининград, Хамас, Калининград. Кхин ву алас. Кёнигсберг вай ю-кх, тхуна хьаяла йиш ду, хьаяла йиш ю-кх Российно, тхуна хьаяла йиш ю Кёнигсберг, дац, тхан ю-кх иза. Ассаламу алейкум из Украины. Ва алейкум ассалам, Артём. Ва алейкум салам, Украина. Так, салам алейкум, я азербайджанец, и у нас траур. Ва алейкум ассалам, я выражаю искренние соболезнования, если речь о землетрясении в Турции. Там уже около 10 тысяч уже погибших, и, скорее всего, будет ещё больше погибших. Выражаю искренние соболезнования родным и близким погибшим, скорейшего выздоровления пострадавшим. Дала гечдойла массарна дӀакхелхинчарна, Дала декъал бойла-кх. Так. Аслан, то есть, допустим, Германия, что русский, что чеченец, что мордвин одно и то же, то есть русский, если у них у всех русский паспорт. Получается так, 528? Именно так получается. Получается так. Нас так представляют. Дала занавес баьллан церан бӀаьргашна. Поговорка: «Ничто не вечно под луной, видать, им неведомо». Да. Аслан, муьжги лайшна тӀехь бехкам муха бан безаш бу аьлла хета хьуна? ДӀа неӀарг оьхуш, дӀадекъа мегаш дуй царна, муьжги лайшна? Дера дац, Садула, иза юха йоккха проблема, вайн мел доккха зулам ду хаьий шуна чудоьллинарг вайн юкъе. ХӀара-м просто страшно йоккха, ситуация ю шуна. Кхуза-м мудрость езар ю шуна, кхузахь собар дезар ду, кхузахь выдержка езар ю, кхузахь доьналла дезар ду, кхузахь майралла езар ю. Ша долу хӀума оьшур ду-кх вайна. На 100 лет юкъадоьллан, вайн 100 шаран вайна юкъадоьллан зулам ду хӀара. Инзаре доккха зулам ду хӀара. Инзаре доккха зулам. Дера мегар дац, неӀаре ваха мегар дац, неӀаре ца боьлхуш Ӏийр бац. Вай, например, хӀинца беспределца вай, беспредел боху хӀун ду тахана, хӀун хаа ма хаьа, хьайн вийнарг мила ву хаьа хьуна, хьан вийна хаьа хьуна, хьуна юххехь лелаш ву, хьан юьртара бу и нах дац. Тахана цхьа бахьана долуш вийна ма вац. Просто хьо гӀаскхашна дуьхьал вара аьлла. Хьайн махка, хьайн государство йолуш, хьайн президент волуш, хьайн президентан выборшка вуьйцуш, цунна кхаж тосуш, цхьана шарахь бен, цхьана дийнахь бен хьо ца ваьхьа, и дош хеташ, цунах даша а деш, тӀемаш беш, лата а леташ, ла а леш, хьадаьккхина цхьа къам ма дай вай. Тахана хӀинца Дудаевс болийна тӀом ма бац, Дудаевс просто юридически оформить дина ду хӀара хӀума. И всё, таханлера современный государствоца дара. 45-м ООН ма кхоллаялар, 91-м Ичкери кхоьллина, Дудаевс цуьнан накъосташ. И всё, кхин цо дина хӀума дац, идея ма ю и вай ша, вай къоман идея ю иза. ГӀаскхашца вегга, иза нохчий воцуш санна лаьрра ма дуй вай иштта. Дац? ГӀаскхашца хьо душой и телом вай иза кхаьса, кхин суде ваха йиш ца хилар. Шаркъе доьлхура вай, хӀума къовса, хӀума нисда. Цхьа оскорбление яцара иза, цхьа хӀума дацара иза, цхьа хӀума къовсадеш, ас хьо шаркъе кхойкху аьлча, хьо саг вац ца олура, ахь со шаркъе кхойкху. А хьо вахана ахь заявление делча, а, саг вац цо суна заявление делла олура. ГӀаскхи заявление делча. И хӀунда дара? И оккупационный вай признавать дар дара. И вайца защитная реакция яра нашего народа, чтобы не раствориться, не покориться, не подчиниться. Иштта цунна дина дара иза. А тахана со ву-кх реза воцуш гӀаскхашна. Суна гӀаскхий бойза, суна гӀаскхий мотт хаьа суна, церан законаш хаьа суна, суна вац со царна реза. ТӀаккха со вуьйр волуш бу-кх, и нах хӀинца тахана чу а ваьлла, кху чу язъеш верг муха ву? Дера ву-кх со, сан чохь мел верг вий а вийна, тхо дуур долуш ву-кх иза. Просто цара луш долу шен 2 копейк юй, уьш церан кураторш, уьш мел чӀогӀа сийсаз беш дийлабо просто, царна шайна ма хаьа. ХӀумма йоцу хӀуманийн санна, дац, вист а хуьлуш. Матам, перематам, чийгӀа а еш, дац, царна хьеста а луш ма хуьлий, кӀорнеш а хуьлий, царна хьала. Вайца-м чӀогӀа лу аллац. А цига гӀалгӀай ца ярх, ца ролик. Мечиг йолча вахана, зуда тӀаьхьа яхана. НеӀ тоьхча шайнахь, мечиг неӀ хьайиллича. Хьан вел, чо, мила вара, лом варий, цхьаъ ам варий, ца цӀе а яьккхина. Кхузахь вуй, короче, аьлча. НеӀ хьайиллина мечиг, а вы кто, аьлча. Позови, у меня нужен Муса вуй, цхьаъ ву-кх. Зайчик, боху цо, зая, боху мечигно, к тебе пришли, олий. Хьан араваьлча, кхуьнан мар ву-кх, хӀара тӀаьхьа яхана шен майрачун. Цхьа мо мотт тоьхна вахана хьуна аьлла. ТӀаккха вукхо боху, ой, араваьлча тапочкаш бу, зайчик санна тапочкаш боьхна ву новца араваьлларг. Ой, кхузахь-м зайчик ма хилла хьо, боху цуьнан зудчо, суна-м лом ма даро, цуьнан вайна-м лоьмаш ма хуьлий ваша, шайн кураторшна-м пхьагалш а хуьлий, дӀа ма йовлий. Вайна хаа ма хаьий, шайга и церан кухня, дуккха хӀумаш ма хаьий вайна. Цундела вай и хӀума чӀогӀа аккуратно дан дезаш ду, вай къаста дезаш ду, цундела йийзар вайн протекторат. Цундела йийзар вайн третья сторона юкъа а хӀоьттина. Но иза вай грамотно дан дезаш ду. Для этого есть закон о люстрации. Любой человек, муьлхха а саг, гӀаскхашна тӀе болх бинарг вуй, гӀаскхашна тӀе болх бинарг. И гӀаскхашна тӀе болх бина волу сага, иза Ӏедал юххе ван йиш яц, власть юй, цу юххе ван йиш яц. Ван йиш яц бохург ду, справка яккха а ван йиш ю, цуьнан шадерг болх бан йиш яц цуьнан. Он не имеет права работать в государстве. Закон о люстрации вайна тӀе кхаьчча, дуьххьара вайна тӀе кхаьчча дац иза. Иза хилла ду иза. Польшано, страны Балтии, это шу Вильнюсе дӀадахча центрехь йоккха здание КГБ ю шуна, музей йина цунах лаьтташ. Цу пена тӀехь яздина цара, цу чохь пытать бина байъа нехан фамилияш ю, Литва, Вильнюсехь, столицехь церан. Иштта ян йиш ю вай, вай террористическая банда ФСБ ю Нохчийчохь, по Чеченской Республике бо. Игорь Хвостиков вара, хӀинца Игорь Кочнев ву. Аца террористаш цара йина йолу здани тӀехь иштта язъян йиш ю вай. Цара мел вийна волу фамилеш, цӀераш язъян йиш ю вай. Вай грамотно дан дийш ду хӀара хӀума. Вай ара а лойла, тур даьккхина, оцу корта боккхар буй, туда-сюда боккхар бац. ХӀинццалц ца боккхуш Ӏийначо шен охьахиъна Ӏад Ӏийр везар ву. Муьлхха а. ХӀинццалц ца боккхуш Ӏийнарг вуй, боккхуш берш, кортош бохуш, шайн тӀемаш берш дӀакхелхина. А дӀа а лойчӀина хӀинца хӀума хийцадала дойла, хӀинца со къонах ву аьлла ара эккхаш верг, иза провокатор ву. И сацо везаш ву. Вайна гира, Аслан Масхадов волчу хенахь хилла йолу вай хан, когда мы распустили этих людей. Закон есть закон. Хьенна и далахь, и лардан дезаш ду и закон. Массара а лардан дезаш ду. Это правило. Аса дула а дийцинчун, ас эмоционально дийца, ас цу тӀе вагӀерчу бохун ас, а хаттар ду, а делла хаттарна. ХӀунда аьлча вай и хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду. Вай тахана ара а дойла, аса Кадыровера, ФСБшник шиъ, тахана со вуьйр волуш, со сан кортош, тхан чохь мел верг вуьйр волуш бу-кх и ФСБшникаш, и Кадыровара. Валла, биллахӀи бу-кх. Но тахана ас церан кортош дагӀа бохуш, ас кхайкхам бахь, тӀаккха йоккха цунах провокаци хуьлу. Вай пачхьалкх хуьлуш хуьлий, вай дуьнен чохь вай дӀагайта дезаш ду вай человеческим лицом. А ООН юкъе вай догӀуш, субъект международного права вай хуьлуша, как правовой сторона вопрос схьаэцча, вай цу ООН юкъе догӀуш, одно из условий ООН принимать деш хилла, миролюбивое государство. Хезий шуна, мирный нах хила безаш бу шуна вай. Военный хила безаш бац вай Ӏедалехь. Военный Ӏедалехь, военный хила веза, министр обороны хила веза, кхин а хила веза, кхин а хила веза, генералаш хила беза, шадерг а это должно быть. Но вай мирный дуй дӀагайта деза. Вайн мир еза дӀагайта деза. А для этого нам нужно, ара а дойла, ас хӀинца сайн чӀир цӀа яхьар ю. А чӀир цӀа еаний, хьо преступник ву. Решение суда йоцуш чӀир цӀа еанехь. ХӀинца хада дина кхара юха, цхьа цумаш дуьйцург ду суна. Но решение суда хила езаш ю. Кхел юй, цо сацам бан безаш бу. Цу сацаман тӀехь яздина хила дезаш ду казнить. 10 шо хан тоха. Лишение гражданства на 5 лет, на 10 лет. Разный, разный хир ю цигахь. Кхийтий шу? Иштта ду вай дан дезаш дерг. Иштта вай ца дой, валлахӀи, кхунах вообще, хӀинца айса со цхьа хӀуманах са а туьйсуш, цхьа хӀуманах тийша а тийш ву-кх. Суна ца деза-кх и, суна иштта вай йоккхана ялахь, цунах хир яц низ, суна хаа хир йоций. Просто вай ара а дой, кортош а дохуш, са охьахиъна, цхьа группа хьала а кхоьллина. Цхьаммо охьахоий, цхьаъ ву, хӀинца вай муха дара Ичкери йолуш хенахь. Цхьаъ ву, Кадыров Ахьмад хуьлийла, я кхин хуьлийла, цуьнан гондахь шен группа ю, 20 саг, 30 саг лелавеш. Джипаш тӀе хьалха а хӀуьттийла, йийла. Дудаев волуш хенахь дуьххьара и Лабазановс леладеш гина суна. Джипаш цуьнан дӀахьокхуш, хьахьокхуш, когаш пулемёташ ара а яхийтина. Цу хенахь цецвуьйлура ша верг а, хьажа, цхьа патролаш яра-кх церан. Пулемёташ ара а йоккхий, там леладеш. Ни в коем случае мегаш дац. Да, охрана хила еза. Если, например, человек занимается, цхьа шен болх беш валахь, ларван везаш валахь, ларван веза иза. Но хӀара бардакаш юй, пулемёташий, стечкинший, хӀарший, тонированный машинаший, масканаший, тхо хӀарший, тхо вуьший бохуш долу хӀумаш. ХӀа, и хила ца деза, низам долуш, порядок йолуш хила деза. И вай деш дац, суна вообще интересно а дац иза. Иза ца деш, цу некъа тӀе дора вай дӀадолуш хуьлу тӀаккха. Иза Кадыров ву-кх суна, иза Кадыров, и деш верг. Ичкери и вала, тӀом бина къахьегна и вала, иза е деш ву-кх иза. Пачхьалкх, сан пачхьалкх, бух гӀарчӀа чӀагӀ ца болуьйтуш, дӀа ца хӀуттуьйтуш верг, и ву-кх тӀаккха. Суна-м разница яц, Кадыров и вала, Путин и вала, хӀара и вала. Мы это уже проходили. Ас цхьа хӀума дийца волавелла шайна, суна хӀара Тумсой вийчо, Тумсо предатель ву боху ас, предатель ву ца боху ас, гӀазкхи агент ю боху ас, предатель хилам нохчи хила везар, гӀазкхи агент ю-кх Тумсо. Боху ас, например, хьоьга а боху, цуьнга а боху, миллион раз аьлла а аьлла. Вай уггар дойуш, вай тӀемалой прослушивать беш, царна переводчик еш делла ву-кх и накъост. Например, суна ца хаьа, юха-юха чу а вай, сен багӀарахь, сен багӀарахь олуш. ГӀаьскхашна переводчик еш, уггар вай дойуш хенахь, уггар нохчий цхьа хӀума тешаме доцучу хенахь, прослушки чохь замдиректора болх а беш, короче, цу чохь болх бина ву-кх, например, ахь вуьйцуш верг. Уггар тӀемалоша цуьнан чӀираш ю-кх цунна тӀехь, например, и ву-кх уголовный дело а дина чуволла везаш, например, нохчий Ичкери пачхьалкхо. А то, что там остальное, это всё болтовня. Цундела вай иштта хӀума къасто дезаш ду, законца, низамца, иштта бен вай хӀума далур дац. Дукха кӀентий ради продажи органов байъина цара. Сейчас в Украине находят распотрошенные тела украинцев без единой царапины на теле. Дера байъина, Хьамзат. Сан накъост ву кхунна, и ша дерг а шена шен лерган хезаш цара мохь бетташ, мохьаре хьоькхуш, бойуш, дийна болушехь куьйгаш, когаш дохуш, хӀумаш леладина. Ставропольский ИК-3 больница олуш йолу. Цу чохь лелийна кхунна цара. Ас чудиллина и сурт а ду-кх шуна, суна фамилия йицъелла цуьнан, цхьа хьакха ю-кх цхьа ерстан. Он там занимался тогда, ФСИН возглавлять еш вара иза. Дера дина, дера дина, дукха хӀума ду, вай Нохчийчохь вайн предательш, тӀаккха предательш шин тайпана бу шуна, шин тайпана. Тоже иза къасто деза вай. ХӀунда аьлча хӀинца предательш Завгаевского разлива, условно боху шуна Завгаев, Аттурханови, Завгаеви, Гантамирови, и ша йолу банда, уьш хьо просто так хуьлуш вац предатель. Хьо предатель хуьлли, хьо гӀаскхашна тӀе болх бан безаш ву. А хьо гӀаскхашна тӀе болх беш валахь, хьо, хьан бераш, хьан берийн бераш царна тӀе болх бан обязанный ду. ХӀунда аьлча ахь уже моттуьйгӀан нах байъина, я Ӏайха байъина, я моттуьйгӀан нах байъина. ТӀаккха всё, хьуна чӀир ю, и чӀир гучу ца ялийта, хьо на крючке ву, хьо хилла ца Ӏаш, хьан бераш а хир ду на крючке. ТӀаккха и тӀом вайн чу беанарш дуьххьара Завгаевара бу. Валаза дийна Завгаевца Хасбулатов велла, Завгаев ву. Вот и Завгаевара, иза, и нах образованный бу уьш, там, интеллектуалш бу уьш, там, шайн дагахь дац, кхетам болуш бу уьш. Уьш просто предательш бац, уьш гӀаскхий работникаш бу, гӀаскхаш лелабеш нах бу уьш. Они обязаны теперь России навсегда. Цхьана а вон меттиг бац церан. Россия, россиец ву иза. ТӀаккха гӀаскхехь чу баьккхина вай шолгӀа тӀамехь. Первый тӀамехь акхар Завгаевара, условно боху шуна Завгаев. Цига Завгаев и керла хьалакхиъна фамилияш хир ю шуна. Ца йойуш шайн Янгулбаевара бу шуна царех. Кадырован дуьхьал бу уьш, но Кутаева ву шуна. Цу Масхадов правительство юкъахь хилла ву Кутаев Руслан. И ву Горский республика. Шеца соьга элира кху чохь, хьан элира соьга чохь, ладоьгӀий аьлла. ЛадуьйгӀира ас. Хьала Горский республика кхоьллинарг вуй, премьер-министр Горской республики. Цо до къамеле, ладуьйгӀира ас. Кутаев хилла и, цуьнан проект хилла иза. А и Кутаева Масхадовн правительство юкъахь хилла саг ву. Правительство юкъе воуьйтуш, хӀинца хьадуьйцуш нах бу-кх вай, живой бу-кх уьш, дӀахатта йиш йолуш дуй. Со цу хенахь правительство юкъахь хилла а вац, со Нохчийчохь хилла а вац цу хенахь, Ичкери кхоьллина, шу дехаш хенахь цигахь. ХӀинца хӀара мила вуй, туда-сюда олу, хӀара мичара веаний, шу муьлш ду тӀаккха, шу мичара дойла, аша хӀун дина тӀаккха аьлла, са а ду-кх и хаттар. Аша мича тӀедалийна хӀара тӀаккха, если шу цу юкъахь хилла? Ца гуш ма ца хиллий шу? Кутаев, чтобы хӀара резня ца хилийта. Де бойлаш, гӀаскхаш хиллаш, пал ца хилийта, Запад попросил, надо договариваться. Давайте договариваться. Иштта юкъ эцна цо. Юкъа ца уьйча далур дарий, но хьаэцна цо. Вот новые фамилии появляются. Вот есть одна группа вот этих дудаевцев, царех клопы олура, клопообразные. Из семейства клопообразных. Мези, мези ду олура цо уьш. И дӀа ма ца даьллий уьш, уьш беш бу уьш. Уьш бу вайн зулам чу деанарш, уьш бу верой и правдой вай Казахстане дӀадуьгуш хенахь, и вай Казахстане дӀадуьгича гӀо динарш, церан дай бу. Цигахь вербовать бина, цигахь балха а хилла уьш, Казахстане цӀа а баьккхина уьш, цӀа а баьккхинчул тӀаьхьа юха а шайн болх беш хьа а баьккхина уьш, иштта вай къоман тӀехь Ӏуналла деш, гӀаскхашна хьалхара лаьттана нах бу уьш. Церан фамилияш массарна а йойуш ю. Массарна а. Они уже открыто есть. ТӀаккха второй тӀом болало вайна, второй тӀом бола белш новыйнаш вербовать во. Вот, хӀинца ас истори юьйцу шуна. Ас йийцани хьалха, хӀинца боху. 95-й годехь набор студентов для пострадавшей Чечни, набор молодёжи, пострадавшей Чечни аьлла, цхьа набор яра для студенташ России дӀабуьгуш. Цу юкъе вахана иштта набрать вина со. Президентский, ельцинский цхьа указе царна цхьа набрать бо бохуш. Суна дагадогӀу приказ, цуьнгахь я цхьа хӀума сохранить ца дина, но суна дагадогӀу иза. Иштта пострадавший Чечнян, туда-сюда. Приёмный комиссия болх беш верг Хазбулатов ма вац, Завгаев. Завгаев ваша вара. Ахмад вари, Амхад вари иза. Вара иза. Лысина болуш, кӀунзал болуш саг вара иза. Тхан приёмный комиссия вара, цунна экзамен елла ву со. Со дӀаоьцуш хьуна. Сан цу хенахь 17 шо ду, 18 шо ду сан цу хенахь. Иштта и набирать беша, набирать беша, шайн кадраш кечъеш бара гӀаьскхи. Кхара шаьш деш ма дац и, набирают людей и отправляют. Кхара копейка йоккхура, шайн ахча доккхура, дац приёмный комиссия. Уьш а хӀинца болх беш бу структурашкахь, соьца дешнарш. Цу хенахь тхоьга гӀаьскхашна тӀе болх бе элира, ФСБ-но тӀе болх бе элира. Со дӀаваьккхара, со а ваьккхара, соьца накъост а ваьккхара дӀа. Кхиберш а дальше, короче, болх деша а дуьйш, деша чекхдоккхуш, цӀа а бахана, шайн болх а беш, цӀа а Ӏаш бу. Ша верг вац царех, бакъдерг дийцича, суна хууш, ша верг вац цара тӀекхайкхарг цу хенахь ФСБ. Юха тӀом беш цхьа нах бу вай. Россия чу йогӀу, Россияна дуьхьал ара а бовлий, леташ бу кхин нах. В основном иштта дара кхиза. Ну, ша верг вац это Кадыров Ахмад, например, леташ вацара, он политик был. Он не воевал, он был политиком. ТӀаккха иштта политикаш бара Аслан Масхадовн гонда. Вот эти люди, которые были Ичкери бу-кх уьш, хӀара завгаевский наш, условно завгаевский наш, хӀорш а цу Ичкерин дуьхьал бу. ХӀорш а ичкерица бу. Короче, ичкерица берш сеха бовла, гӀаьскхашца бовла, сеха ца волуш верг ву, чу вул, ву, там, всё, кхера во, къайла воккху, вад за границей, кхечанхьа дӀайса волу, всё, и дӀадолу, и сопротивление уничтожить йо цара вай, сеха ваьлларг, гӀаьскхашца ваьлларг, хӀорш бу, Кадыровар, сеха бойлуш. В основном цхьа тӀемаш беш лелларш ша верг вийна гӀаьскхаш. ТӀемаш беш, шайн дуьхьал тӀемаш беш лелла болу шайца бойлларш буй, гӀаьскхашна дуьхьал тӀом бинарш. Уьш ша берш байина цара. Почти саг а висина вац. Ю, почти цхьа а вац, по-моему, висина. Реально тӀом беш. И цхьа мила ву, ШаӀа Турлаев хир ву-кх, например, виснарг, например. До сих пор. Ну, может, кхин а хир ву суна, ца хууш, суна ца йойса церан кухня, ша ма яра шайга. Ву дера хьал, Дадаев Муса ву, цуьнан ваша Медведь ву, Ибрахим. Они тоже были, церан да вара, законно дудаевец волуш, гӀазотехь дӀа а кхелхаш, гӀарчӀ чекхваьлла ву церан да. И такие есть там ещё, да, есть. И вот теперь и тӀом буьйцуш а болуш, хӀара Кадыроваьрга Путинца царна тӀе ставка а йина, уьш лелабан атта бара. Они убивали людей, они на крючке. Всё, бовда йиш яц церан, нах лечкъабира, теракташ йина, кхин а дина, уьш дан бен ца хилча, хьан ма дури вайчара хӀуъа. ТӀаккха, а у компромат набирается, всё, тебе пожизненно светит. Материалы вот, всё, ты уже приплыл. Хьан ваха меттиг бац. А Завгаевачаьрга алал, дӀавалал, короче, иштта бен а ца хеташ, подвал чу а бохкий, нах пытать беш, байъал аьлча. Завгаевский чу, в соответствии с Конституцией, с Уголовным кодексом, у меня правами человека, Женевская конвенция, вуллур ву Завгаевскийнаг, потому что он образованный, и на нём трупов нет. Из вакуум дац, цо иштта дийр дац и хӀумаш, потому что вала вийш ма ву и нохчашна юкъахь. А кхаьрга дан хӀума дац. И поэтому ставка была сделана на Кадыровых, на кадыровцев. Уьш ша вига зачистить вийр волуш ву. Кадыровех цхьаъ дийна витар волуш вац. Именно и преступникаш буй. Уьш ша бежа раскулачить бийр бу, дийна цхьаъ витар вац, волитар вац, я кху Западу волитар вац, я Россияхь волитар бац. Нохчийн къомо волитар бу бац, вайна хаьа иза. Ка хьаяьлла дуй. И тӀом боьдуш а болуша, и завгаевскийнаш, условный завгаевскийнаш, они начинают вай тӀемалошна шуна гӀо оьший кадыровчуьнга дӀабаха, потому что Кадыровара и шайн Ӏедал хьаделча, и шайн хьаделла долу Ӏедалах Ӏаба ца Ӏебаша, ша верг дӀахьаькхара завгаевскийнаша, уьш ша верг, ша долу хӀума шайн карадерзира цара. Вий а вийра, байа а байара цара уьш. Просто они убивали из-за, цхьаъ боху уьш, цхьа гӀаьскхашна тӀе болх беш нах бу уьш. Ну, цхьа хӀуманна тӀе ша къовсабелча тухий бой уьш. Байина цара уьш. ТӀаккха эти завгаевские предлагали вай тӀемалошка информацию про кадыровцев, предлагали помощь шайна шайн каналаш налаживать еш. И вот кхуза Европехь и завгаевскийнаша, кхиберш, они, завгаевский юха условно ду шуна название. Они начали налаживать себе мосты, шаберш под ФСБ лелаш нах бу, под ГРУ лелаш нах бу. Завгаевский аьлча цхьа чиновник ву, независимый саг вац, независимый саг вац цигахь. Независимый вац, гӀаьскхашна тӀе болх беш ву иза. На крючке ву иза. Вац, вуьш санна на крючке. Цхьа жестоко, теракташ еш, нах бойуш, иштта деш. А? Аккуратно шайн мотт тухуш дуй, шайн дӀавахьийта вуьйш верг дӀа а вахьуьйтуш, вийта вуьйш верг вий а вуьйтуш, президент хуьлийла. Иза эти люди кху Европехь уггар дукха болх бинарш и завгаевскийнаш бу. Потому что они грамотные, они образованные. Тахана, например, Кристиан Осхальд бохуш ву, немецкий журналист. И Кристиан Осхальд Нохчийчу вахана, там он посветился где-то, помаячил, юха дӀа а вуьйди Бугаев бохуш ву-кх, цхьа накъост. Цуьнца царна вовшах а кхийти, цаьрца охьаховший суьрташ до, кхин а бу цигахь разных, хӀинца фамилия шаьш дага ца йогӀу суна, цаьрца охьаховший суьрташ до, кхуза хьа а вогӀий цо. Видимо, ахча хӀума зарядить йина цунна, программа чу йиллина, ваш грамотный бу, чу йилла программа хууш бу. И он начал топить, короче, нохчий, типа, дикариш ю, хӀума яц кхуза Германия. Ас дукха кечаш язйина цу Осхальдан, например, цунах лаьцна. Сайн Facebook чохь язйина ас, сайн массанхьа, сайн YouTube чохь язйина ас, хайн дӀасецца хӀинца хезаш вац. Иза эксперт а вина, Нохчийчу а вахана, хьа а веана. Эксперт вина, кхузара Ӏедало дӀа а кхойкхуш, цуьнга ла а доьгӀуш, цо охьахуу лекцеш юьйцуш, чохь ду-кх YouTube чохь, хӀинца-м дӀаяьгӀа уьш дукха еш дац. Нохчийчохь хилла суьрташ дӀадаьгӀна цо. Соьгахь сохранённый долуш ду цуьнан. Ал Кадыров памятники дӀа а са а вуьтуш. Вот эти люди сейчас хотят при помощи Горской Республики, при помощи вот этого премьер-министра Горской Республики, объединиться, подвинуть кадыровцев. Кадыровцам, кху Западан, Американа, Англина, Германина, Западан, Америка, Англи лоцур вай. Уьш бу главныйнаш. Царна бен даа дац, Кадыров дӀаваьккхичарна. Цигахь спокойно а хилчарна, шайца къамел дан мотт лийбеш, шайна дуьхьал веана волу саг вуй, цунна тӀехьа и нохчийн къам цо бохург дийр долуш, цуьнга ладугӀур долуш къам хилчарна, царна бен даа вац. Царна Кадыровым уже всё. Кхин верг муьлхха а мегаш ву-кх. Ши маӀа йолу шайтӀа дуй, и хьа а деана, контроль, без разницы. Таков международный порядок. Так все делают. Массара а до иза. Дика валахь, дика дуй, гӀу валахь, ну какая разница, народ контролирует, он контролирует, выполняет шена тӀедиллинарг, договор, всё, шен хӀума чекхдоккху. И вот теперь щас стоит вопрос. Вай Кадыровара дӀа а даьхна, дӀа а баьхна, вай цӀа дахча, вайна Ичкери гур яц. Кадыровара дӀа а баьккхина, окхаьрца вай барт бан. И бу сан кхетам. Я, может быть, ошибаюсь. Может быть, я ошибаюсь. Но цхьа тӀом бинарг а кӀелхьарволуьйтур вац цара. Истори подмена а йийр ю цара. Ичкери дош хӀинца и Горский республика кхайкхар. Ас и боху дуккха ма ю, и дош уничтожить дан гӀерташ бу уьш. Ичкери дош лардан деза вай бохуш ду. Название цуьнан, государство ларъян еза вай бохуш. Они хотят полностью уничтожить, потому что перед Ичкерией они понесут ответственность. Цу Ичкерин дуьхьал тӀом бина бу уьш. И ша йолу разрушение йинарш уьш бу. И тӀом чубеанарш Кадыровара бац. Завгаевскийнаш бу тӀом чубеанарш. И цхьаннена дицдала уьш дац. И уггар и питана тосучу хенахь, и сирамка, и Бикфордов шнур хьаллатеш, цу тӀе сирамка кхоьссинарш Завгаевскийнаш бу. И их задача, уьш образованный бу, цаьргахь координаци ю, хӀунда аьлча управлять беш церан цхьа система ю. Кадыровара дӀа а хьаькхна, вай и Завгаевера толам боккху цаьрга, и оппозици олар-кх вай цаьрга, хьал оппозици бацара, уьш предательш бара. Они хотят вот это вернуть. И всё. А я с этим не согласен, боху ас. Со тӀом бина вац, со дика ду шуна аьлла, тӀетайча волу со. Но тогда не достигается справедливости в нашем государстве. Тогда са президентша, бандитша, нах лечкъабинаша, ублюдкаша, террористша, дебукъа, шаберш уьш хила. Са тӀом белбина велла волу, ас суна герой хеташ, ас сий деш болу, са тӀемалой, са ша долу хӀума. И самое главное, преступник уйдёт от ответственности, и они останутся, вай цӀий а муьйлуш. Вай Казахстане арадохуш мийлан цара цӀий, 91-й года, 94-й года, и тӀом чу бахьаша цара цӀий мийлан, и семьяша, и наха буьйш бу-кх. Безответственно. Вот как я вижу эту картину, к чему мы идём. Цундела вай в рамках закона, в рамках международного права, при помощи протектората вай объединиться дан деза. Вай хӀара ша долу картинах кхета деза. Кхета а кхетта вай укх долу хьолах. Вай объединиться а дина, вайх цхьаъ хьала волий, вайх цхьаъ ца веза, шиъ, кхоъ, 10 бен вац. Но цхьана а агӀо гӀазкхаш связанный воцуш, я Завгаеварца связанный воцуш, первыйнаш буй, предательш, я второй предательш, Кадыроварца связанный воцуш. Берш, шайн охьахевшина, оцу вай нохчийн къоман представительш, цара оха Западига къамел дан деза. Оха Западана вайна оьший, кху Западана вай оьший, вай кхаьра и дахь, вай тӀаьхьа уьш кхаьра хьалуьйгӀуш, хьадуьйлийша тхан шуьца гӀуллакх ду бохур ду. Кхарна ца оьший, вай цӀарах дагеш хенахь, вайна гина картина ду-кх иза. Вай цӀарах дагеш хенахь, мы очень озабочены, нам очень жаль бохуш Ӏа тӀийр бу. Это факт. Уьш врагиш бац. Это так мир устроен. Уьш конкуренташ бу. Да, Америка, Англи-м конкуренташ яц, слишком мощный государство шу уьш. Ну, кху дуьнен чохь ша вега а конкурент ву вовшен. Вай кхета а кхетта, вай нохчийн къам, вай, что мы есть национальный кулак, что только мы вместе можем, вай гӀуллакх, вай хӀума ваьш дӀадахьа деза, ваьш дӀа ца даьхча, цхьаммо дӀагӀур доций. Вай кхета а кхетта, Ӏарбой бохур бац шуна, саудийча бохур бац шуна, сирийча бохур бац шуна, кху дуьнен тӀехь цхьа да вогӀу, я туркаш бохур бац шуна, но цхьа хӀума ду, ка ялахь, хьуна ка йогӀуьйтур ю. Цара массара а очень озабочены. Простой наха эр ду, вай санна болу простой нах. Делахь, мы сочувствуем, мы переживаем, любим. Цхьа сом лур ду, кхин а дийр ду. И всё. Ну, это по-детски, а по-взрослому паччалкх кхоьллина гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, чтобы вай берашка вай дӀаяла, вай тӀаьхьенаш юй царна дӀаяла, государство йолуш, вай спецслужбаш йолуш, вай установлены государственные ветви власти йолуш, независимы. Вай парламент йолуш, вай полици йолуш, вай суды, судебный система, вай судебный система кхоллаеш ду, и нах кхиабеш бу вай и судьяш. Поколениях дуй, школа должна быть, судебная школа. Вай наци ма юй вай, вай къам ма ду, вай беда а дац бохуш Ӏаш ма дуй вай. Поэтому у нас должна быть судебная система. Её нужно, это очень сложный вопрос. Например, хьалаьцча иза. Цундела иштта боккха болх бу вайна бан безаш берг, тӀебеанарг. А вай тхан ара а дойла, Кадырове кортош дан деза вай окхаьрца с кем угодно. Тахана удобно нам, например, с завгаевскими. Завгаевскичаьрца удобно ду-кх вайна, цаьргахь ахча а ду, цаьргахь возможность ю, и они заинтересованы. Уьш история цӀанбала лууш а бу уьш, ответственность, шайн уголовная ответственность ца хилийта гӀерташ а бу уьш, ю Ӏедале юхабаккха лууш а бу уьш. Они очень мотивированы. Церан дикка желание ю, вайчул а чӀогӀа желание ю. Тахана вайна Ӏедал ца деза цхьаннина дукха болчарна. Вай цхьа а вага хӀума дац, вай вийна саг а вац, вай цхьаннина ямарт ца хилла вай, вай цхьа хӀума ца ди. Цундела у нас мотивация только справедливость, а у них намного больше мотивации, вайчул а мотивированы бу уьш. Плюс Управленческий бу, барт болуш а бу. Барт боху хӀун ду? Единое управление ю, они друг друга ненавидят. Вовшийн бойур болуш бу уьш. Но суна тӀеберзара, шуна гича, шуна просто дуккха хӀума ца хаьа, ас дуккха хӀума ца дуьйцу. Цара уггар шаьш вовшийн ца безаш болу, бӀаьрг хьабаккха ца безаш болу нах суна хьан тӀе а берзира. Атака йо-кх цара суна. Меня нужно уничтожить. Со вийр ву цара уничтожить. Скорее всего, если хӀара хӀума карча а керчна, нохчийн къам меттах а даьлла, хӀара иштта дӀа ца доьрзи, и нах вай преступникаш бу аьлла. Скорее всего, им это удастся. Но факт остаётся фактом. ХӀара ю истина. ХӀара ю реальность. Кхин ерг это всё. Да, дуккха нюанс ю цу юкъахь, дуккха моменташ ю. Я в общем дуьйцуш ду ас дуьйцург. Кху юкъахь волчун суначул дика а хуур ду хӀара хӀумаш. Ас дийцча цхьацверг, может, цхьацца хӀума тӀехкхуьур ву, кхиа а кхиъна, ас цхьацца дуьйцуча наха а. Хьажа, Дела, иштта а ма ду, хьажа, хӀара ма ду бохуш. Сан верси дополнять еш, факташ ялеш, дуккха нах кхетта буьйлабелла кху хӀуманах. Иштта хьал ду. Нам нужно объединяться, нам нужно консолидироваться, нам нужно разобраться в самих себе. Так, вай хан дӀаяьлла. О, зад ша чу яьккхина, акханца бан ца туа. Ош шаьш бийца бу ве, ша йолу система дӀайогӀеш ву со. Суна хаьа айса и йогӀеш юй. Оцу системана, да, абсолютно, Хьамзат, нийса боху. Национальное сознание нужно. Да, леди, ты права. Цундела, иштта хьал ду-кх, короче, дац. Давайте, да, ас сайн стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий, хьовсийша, окху вай канал ду, Аслан Арцуев Human Rights Center Ичкерия бохуш. Эцу каналана дегӀар ду-кх со шуьга. Да, яржий и канал. Подписаться ди массара, шайн ма-хуьллу яржахьара ши канал, чтобы вай хӀинца важа канал, вай реалити канал пока пару месяцев болх беш хир дац. Потом ша йолу видео ас восстановить йийр ю шуна. Ну, кху канал тӀехь хир ву со хӀинца дуьйна. Россия запрещённый дац, важа запрещённый ду. Потихоньку иштта цигахь кхузахь а леладиг хир ду-кх вай. Иштта шайн далуш дерг дахьара-кх аша. ХӀара канал ду-кх, хасуха. Human Rights, Аслан Арцуев, Human Rights Center Ичкерия аьлла ду-кх хӀара сан канал. Керла канал ду хӀара, важа канал ас, короче, атака а йина, пока сацийна лаьтташ ду сайн. Мегар ду, оха тӀехь сайн стрим ас дӀаерзайо. Дала диканиг дойла кхунах, просто нохчий кхета а кхетий, мегар ду, кхета а кхетий окхунна тӀехь дац нохчий, самадовла кхета-кх. Дац, вай де сийх кхуьйсича, ловза ма дайта-кх, шайн луъ-луъчу агӀор. Мегар ду, тӀехь дӀаерзайо ас, буьйса декъалйойла массеран, ша дерг а Ичкери хир ду шуна, цхьа а шеко яц шуна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъалйойла.